Mukalenga anubenesha. Comme nous voulons terminer ce sujet de la chevelure, Bu mutudi tujinga kujikija tshiena-bualu tshietu tshia hansuki. Alors gagnons du temps, levons-nous. Eh, tu katujanguluki to tuimanyinayi kulu. Aujourd'hui, nous voulons parler sur les ports des postiches. Lelo tudi tujinga kuakula bua divuala dia tufulu. C'est juste pour vous aider. Anu bua kunuambuluisha. Nous lisons 1 Corinthiens chapitre 11. Tudi tubala Kolinto wa kumudilu chapitre wa 11. Nous lirons debout du verset 1er jusqu'au verset 6. Ne tubala bimanyina kulu kuambuila ku mvensa wa kumpala too ne muisambombo. Et puis nous allons nous asseoir. Hashishe ne tusomba. Nous lisons. Tudi tubala. Soyez mes imitateurs comme je le suis, pardon, moi-même de Christ. Ikalayi bangidikije bu mundi mema muikala ntentula Kristo. Je vous loue de ce que vous vous souvenez de moi à tous égards Ndi muikala nutomba kumbu bu mundi bikala numvuluka misangu yonso. Et de ce que vous retenez mes instructions Ne bu mundi kadi bashala balama kuleja kwanyi kwa njila. Telles que je vous les ai données. Anu bu mumvua munuleja. C'est Paul qui parlait aux Corinthiens, je reprends. Je vous loue de ce que vous vous souvenez de moi à tous égards Ndi muikala nutomba kumbu bu mundi bikala numvuluka mu mishindu yonso. Et de ce que vous retenez mes instructions Ne bu mundi kabidi nulama malongesha anyi. Telles que je les- vous les ai données. Anu bu mumvua munuheshawu. Je veux cependant que vous sachiez Kadi tshikola ndi musue bua ne numanya. Que Christ est le chef de tout homme, Bua ne Kristo udi muikala mfumu wa muntu yonso. muntu mulume, Muluma yonso. Et que l'homme est le chef de la femme Ne muluma henda udi muikala mfumu wa mukaji. Et que Dieu est le chef de Christ. Ne Nzambi udi mfumu wa Kristo. Par conséquent donc, tout homme qui prie ou qui prophétise la tête couverte déshonore son chef. Muluma yonso udi usambila muikala kumutu kwenda kubuikila udi muikala. Ce n'est pas ce qui est là. Tout homme qui prie ou qui prophétise Muluma yonso udi usambila anyi wamba di dia tshiprofeta. La tête couverte Mutu déshonore son mubuikila chef. Udi muikala upuekesha mfumu wenda mishinga. Toute femme, au contraire, qui prie ou qui prophétise la tête non voilée, Luseka lukuabu bua mukaji udi usambila anyi wamba di dia tshiprofeta mutu wenda kauyi mubuikila. Déshonore son chef. Udi upuekesha mfumu wenda mishinga. C'est comme si elle était rasée. Mbienza anu bu ni uvua mudikungula mu mutu. Car si une femme n'est pas voilée, Bualu hikala mukaji kayi mudibuikila ku mutu wenda. Qu'elle se coupe aussi les cheveux. Adikosa kabidi nsuki yenda. Or, s'il est honteux pour une femme d'avoir les cheveux coupés, Kadi hikala bi bidi bundu bua mukaji kuikalayi ne nsuki mikosa. Ou d'être rasée, Anyi kuikalayi ne mutu mukungula. Alors qu'elle se voile. Diba adi adibuikila ku mutu wende. L'homme ne doit pas se couvrir la tête, Muluma kena tshia kudibuikila ku mutu. Puisqu'il est l'image et la gloire de Dieu, Bualu udi tshimfuanyi ne butumbi bua Nzambi. Tandis que la femme est la gloire de l'homme. Kadi mukaji udi butumbi bua mulume. Seigneur Jésus, Mukalenga Yezu. Nous voulons parler de ce verset Tudi tujinga kuakula ha mvense eu. Exactement comme ton prophète l'a interprété. Anu bu mudi muprofete weba mumvuija lahalaha. Nous sommes en train d'aider nos sœurs Tudi munkatshi mua diambuluisha bana betu ba bakaji. Qui sont tes filles, Badi bana beba ba bakaji. Dont le regard est toujours tourné vers le monde Badi misangu yonso bikala anu boshe disu mu bukua hanu. Pour copier le monde et chercher à l'amener dans ton royaume. Bua kutentula bia mu bukua hanu bajinga kubia kubifikisha mu bukalenga buebe. C'est pourquoi nous insistons sur le discernement des choses les meilleures. Ke bualu kayi tudi tusuminyina ha dijingulula dia bintu bidi bitamba buimpe. Aide nos chères sœurs qui sont tes filles, Père, Kuatshisha bana betu ba bakaji badi bana beba ba bakaji tatu. Car nous sommes censés être le groupe d'Abraham Bualu tudi ne tshia kuikala musumba wa Abalahama. Qui était en dehors de Sodome. Uvua hambelu ha Sodoma. Car l'église signifie ceux qui sont appelés au dehors. Bualu eklezia mbuena kuamba ni aba badi bahatuka hambelu ha. Nous avons voulu retourner à la fondation, Twajingi kualukila ku nshindamenu. La base. De l'orientation chrétienne. Ntaku anyi bishimikidi bia dilombodibua dia buena Kristo. Car ton serviteur Paul disait, Bualu muena mudimu weba Paul uvua wamba ne, j'ai posé le fondement comme un sage architecte mvua muteka nshindamenu anu bu muibaki wa lungenyi, et que chacun prenne garde de la manière dont il bâtit dessus. Ne muntu yonso wadimuka mushindu udi ujula bimanu. Merci Seigneur. Twasakidila Mukalenga. Donne-nous l'entendement à dispo Tuhesha lumvu luimpe. Au nom du Seigneur Jésus-Christ. Mu dina dia Mukalenga Yesu Kristo. Amen. Amen. Je crois que ce chapitre est important. Ndi ngela meji ne chapitre eu udi ne mushinga wa bungi. D'abord, comprenons postiche, c'est quoi? Diambedi tumvuayi ne postiche muina ntshinyi. J'aimerais que tu répètes les mots comme ça. Dans les dictionnaires, on dit ceci. Mu mukanda wa mbumbili wa miaku badi bamba nunku. Fausse chevelure Nsuki idi kayi ya ku tshifukilu nansha. Ou barbe, Anyi muedi. Fausse barbe ou fausse moustache. Muedi muenza kudi bantu anyi moustache muenza kudi bantu udi Nzambi kayi mufuka to. Ou, point 2, Anyi kanungu kibidi, ce qui est mis à la place de quelque chose qui n'existe plus. Tshintu tshidibu bahingaja ha tshikuabu tshidi katshitshiyiku kabidi. Voyez, on parle aussi des prothèses. Badi bakola kabidi bua prothèse. Parce que postiche, c'est vraiment rattaché soit à la chevelure, ou aux moustaches, ou à la barbe. Bualu postiche adibu bamuakula udi utangila yeye anyi nsuki anyi muedi anyi miedi ya kumatama. Prenons surtout la pensée de quelque chose qui est mis à la place de quelque chose qui n'existe plus. Tuangatayi ngumvuilu udi wamba ne postiche ntshintu tshidibu baluja ha tshikuabu tshidi katshitshiyiku. Donc on n'a plus de cheveux. Mbuena kuamba ne muntu katshitshiena ne nsuki. Maintenant, il faut ajouter ou mettre les cheveux. Mpindieu bikengela bua ne aluja nsuki mienza ku bianza. On n'a plus de barbe et on veut des barbes, mais il faut qu'on mette des barbes. Muntu katshitshiena kabidi ne muedi kadi udi ujinga kuasa muedi muenza ku bianza. Voyez, ou on n'a pas de moustache, il veut mettre des moustaches. Anyi muntu kena ne moustache ujinga kuenza moustache muenza kudi bantu. Je vous lirai comment Frère Branham met aussi des postiches. Nenu badila mushindu uvua muanetu Branham muikala henda uvuala postiche. Alors, suivez très bien ceci. Telejayi bimpa bualu ebu. Nous sommes dans une église mixte. Tudi mu ekleziya udi balume ne bakaji. Ce n'est pas en vain que j'insistais sur le discernement des choses les meilleures. Ke hatu handi nsuminyina bua bintu bua dijingulula dia bintu bidi bitamba buimpe. Nous ne fabriquons pas quelque chose à notre manière au tabernacle de Mbujimayi. Katuena tudifumbila tshintu mu wetu mushindu anyi mu wetu mmuenenu muetu munu mu tabernacle wa Mbujimayi nansha. Nous avons reçu un message Tudi bakidila mukenji. Et Dieu nous a parlé par son prophète. Ne Nzambi muakulangana netu mukana mua muprofete wenda. Nous n'essayons pas de faire ce que nous voulons selon notre goût. Katuena tuteta bua kuenza bitudi basua bilonshilangana ne dijinga dietu. Parce qu'ici nous constituons le royaume de Dieu. Bualu muaba etu tudi bikala tuenza bukalenga bua Nzambi. Il faut que nous marchions et nous orientons les enfants de Dieu selon le plan et la volonté de Dieu. Bidi bikengela bua ne tuenda anyi tulombola bana ba Nzambi bilonshilangana ne ndongamu wa Nzambi. J'ai reçu beaucoup de textos. Ndi muheta tukanda tua bungi. C'est vrai que l'un croyant a droit de présenter son point de vue ou sa façon de voir au pasteur. Mbua bushuwa ne muena kuitabuja udi mua kuleja mmuenenu wenda kudi mpasta. Et c'est vrai que certaines choses que nous parlons, parce que, voyez, nous, moi je n'entre pas au milieu là-bas et je ne reste, c'est les diacres qui voient et des frères qui sont avec vous qui voient et des sœurs. Mbua Ce qui bushuwa se kabidi passe. Mbua bushuwa kabidi bua ne bintu bia bungi bitudi tuakula meme tshitumbuela munkatshi muenu kadi balami ki badi nenu anyi bana betu ba balume anyi ba bakaji ki badi bamona bidi bienzeka munkatshi muenu. Et quand nous apprenons ça, parce que quand il y a une maladie, il faut chercher les médicaments, les produits pour traiter cette maladie. Ne hatudi tubiumvua bualu hadi kudisama bidi bikengela kukeba buanga budi bua kuondoha disama adi. Et c'est pour cela que nous venons dans l'église. Ke bualu kayi tudi tulua mu ekleziya. Et c'est ça l'objet de la prédication. Ne ke kipatshila ka diyisha. Comme Frère Branham dit, Anu bu mudi muanetu Branham wamba, le pasteur voit là où l'église manque, il y trouve quoi dire pour redresser le peuple de Dieu. Pasata udi utangila mu ekleziya umona tshidi bena kuitabuja bahangila kikuhetayi tshidi mua kuambila tshisamba tshia Nzambi. C'est vrai à la manière de voir Bua bushuwa mu mushindu wa kumona ou d'après vos points de vue. Anyi bilondelangana ne mmuenenu yenu. Pasteur, ne cédez pas, restez comme ça, allez de cette manière. Pastor kulekedi to inda kwanu mushindu udi uyawu. Bon, c'est pas mon entreprise ou quelque chose que je dois faire selon la façon que moi je veux. Etshi ki ntshiahu tshianyi tshindi bua kuenza mushindu udi meme musue to. Nous faisons. de la manière que la parole de Dieu nous montre, parce que c'est le royaume de Dieu. Tudi tuenza malu mushindu wa mudi diyi dia Nzambi dituleja, bualu etshi mbukalenga bua Nzambi. Et nous essayons de vous éclairer de la bonne manière. Ne tudi tuteta bua kunukenkeshela mu mushindu muimpe. Et nous vous appelions au discernement des choses les meilleures. Bikala tunubikila bua ne nufika kudijingulula bintu bidi bitamba buimpe. Et quand nous venons à l'église, Hatudi tulua mu eklesia, Frère Branham dit que ne ballottez pas d'un côté à l'autre. Mwanetu Branham udi wamba ne kanutenkakanyi kudi abalume anyi kudi abakaji. Trouvez un endroit, une église où vous sentez chez vous. Keba heta eklesia udi umvua ni udi kueba. Et quand vous n'êtes pas éclairé, vous posez la question, on vous éclaire. Nonku diba diudi kuyi muikala mukengeshela bimpa, udi wela lukonku ne badi bakutokeshela. Voyez, Paul a dit au verset 2 ici, Tangilayi bua ne Paulo muamba ku mvensa muibidi eu ne, je vous loue de ce que vous vous souvenez de moi à tous égards ndi muikala nutoma kumbo munu ndi numvuluka mu mishindu yonso et de ce que vous retenez mes instructions ne mu mushindu kabidi unu nulama malongesha anyi telles que je vous les ai données. Anu bu mumvua munuheshawu. Parce que c'est lui qui devait répondre pour cet âge-là. Bualu yeye Paulo kivunisa bua kuandamuna bua tshikondo atshi. Et dans cet âge ici, Frère Branham répondra pour ce qu'il a prêché. Ne bua mu tshietu tshikondo etshi, mwanetu Branham kiwandamuna bua bidi muyisha. Et je ne voudrais pas, moi, me tenir devant Dieu pour que je sois jugé. Meme tshiena musue kuimana kumpala kua Nzambi bua ne akandumbuluisha nansha. C'est pourquoi quand nous parlons, Ke bualu kayi diba ditudi nous essayons tuakula, de vous montrer, vous appelez toujours au discernement des choses les meilleures. Tudi tuteta bua kunubikila anyi kunufikisha ku dijingulula dia bintu bidi bitamba buimpe. Est-ce que c'est vraiment nécessaire que j'ai ça? Tshintu tshindi natshi etshi tshidi ne mushinga menemene bua ningikala J'en natshi anyi? manque pour que je puisse compléter ça. Ndi mutshihangila bua ninkumbaje etshi anyi? Et quand je vais compléter, qu'est-ce que je dois prendre? Ne hani mwema mwina musue bua kukumbaja, tshindi bua kuangata ntshinyi? Est-ce que c'est vraiment nécessaire? Tshidi ne mushinga menemene anyi? Il y a vraiment un besoin pour moi dans ma nature que j'ai ça. Kudi dijinga menemene mu ngikadilu wanyi bua ningikala ne tshintu etshi tshihangidi anyi? Quand on parle par exemple de prothèses, Tshilejelu hadibu bakula bua prothèse, j'ai une dent qui est partie. Ndi ne dinu didi dihoka. Maintenant, il faut qu'on me remplace une dent. Mpindieu bidi bikengela bua ne bangaluja dinu dikuabu. Voyez, c'est nécessaire. Mbya mushinga. Donc j'irai pour qu'on remplace cette dent-là. Diba di ninya ninkulu vitadi bua ne bangaluje dinu dikuabu. Par un accident, Mu njiwu kampanda, ce bras est coupé. Diboko edi diakosuka. Mais il y a des prothèses. Kadi kudi bintu bidi babikila ni prothèse. Comme sorte de bras Ntshintu tshikala anu tshienza bu diboko qu'on fixe ici. Tshidibu balamika ku lusekelu. Je porte le costume. Mvuala nkotshi. Vous pensez que j'ai mes deux bras normaux. Nuele meji ninji ni maboko anyi onso abidi. Mais or l'autre, c'est un prothèse. Habi diboko dikuabu edi mprothèse. Prothèse, oui, la féminin ou bien masculin? Prothèse. Un prothèse ou bien une prothèse? Bamanyi ba mfalansa tuambulishayi prothèse. Ok. Alors, vous entendez Frère Branham parler, No tunumva mwanetu Branham wakula, mais nous vous avons appelé au discernement des choses les meilleures. Kadi tudi banulomba bua ne nufika ku dijingulula dia bintu bidi bitamba buimpe. Maintenant, ce texte que nous venons de lire ici, Mpindieu mifundu itwafuma kudi baleyi, c'est ce qui va nous amener à une préoccupation. Kikala mua kutufikisha bua tuetu kukeba tshitudi bua kuenza. Rien qu'à lire Anu mudi bala hatu dans la conception humaine, mu meji a buntu, vous remarquerez que ça laisse entendre nanu muna bua ne bivua mua kunuangana comme pour une femme, il faut qu'elle ajoute quelque chose de surplus. Bijinga kumvuika ne bua mukaji bikena ne asakidila tshintu kampanda tshikuabu tshitentama. C'est pourquoi nous voyons, par exemple, les religieuses catholiques, Ke bualu kayi tusombela tumuna ba masere bakatolika, elles mettent des mouchoirs de tête. Badi bavuala bitambala ku mitu yabo. Et dans des couvents de sœurs religieuses, Ne mu couvent ya ba masere bakatolika, et ce qu'on appelle des mères, badibu babikila bua ne ba mamere, en blanc blanc, elles ont aussi quelque chose qu'on met toujours pour couvrir la tête. Pamana kuvuala bilamba bitoka nkanzu yabo mitoka ayi, badi kabidi ne tshintu tshikuabu tshidibu bavuala ku mutu tshia tshitoka bua kubuikila mitu yabu. Et dans certaines églises où nous sommes venus, Ne mu eklezia mikuabu itudi bafumina, on nous recommandait de mettre des mouchoirs de tête. Bavua batulomba ne tuvuala bitambala. Mais quand nous lisons ici, Kadi hatudi tubala muaba eu, je vous montrerai, nous allons lire la question, une question que avait posée à Frère Branham selon la compréhension que nous voyons quand nous lisons ici. Nanu muna ne tubala lukonko luvua bubela mwanetu Branham biloshilana ne lumvu ludi muaba eu. Reprenons 1 Corinthiens chapitre 11. Twambulula Kolinto wa kumudilu chapitre 11. Commençons depuis le verset 2. Tubangilayi ku mvensa Ah, muibidi. Féminin, merci. Prothèse, c'est féminin. Voilà. Prothèse nku bakaji. Je vous loue de ce que vous vous souvenez de moi à tous égards Ndi muikala nutua makumbu bua munudi numvuluka mu mishindu yonso et de ce que vous vous retenez mes instructions ne bu munudi kabidi nulama malongesha anyi telles que je vous les ai données. Anu bu mumvua munulongeshawu. Je veux cependant que vous sachiez Tshikola ndi musu bua numanye ne que Christ est le chef de tout homme. Kristo udi muikala mfumu wa muluma yonso. Suivez bien. Tel est Que l'homme est le chef de la femme Muluma udi mfumu wa mukaji et que Dieu est le chef de Christ. Ne Nzambi udi mfumu wa Kristo. Dieu est le chef de Christ. Nzambi udi mfumu wa Kristo. Christ est le chef de tout homme. Kristo udi muikala mfumu wa muluma Et tout yonso homme est le chef de la femme. Ne muluma yonso udi muikala mfumu wa mukaji. C'est pourquoi dans l'adoration Ke bualu kayi mu dikukuila ou dans l'église du Dieu vivant, anyi mu eklezia wa Nzambi udi ne dans moyo l'ordre de l'adoration, mu bulongama bua dikukuila on dit au verset 4, badi bamba ku mvese muinayi dans quelle position l'homme doit être pour l'adoration. Diba didi mulume ukukuila udi ne tshia bua kudituala mushindu kayi? Tout homme qui prie Mulume yonso udi usambila ou qui prophétise, anyi udi wamba diyi dia tshiprofete la tête couverte, mutu wenda mubuikila déshonore son chef. Udi uhuekesha mfumu wenda milongo. Rien qu'à lire ici, Anu kudi bala hatu nous prenons la compréhension simple que nous, quand nous voyons, quand nous lisons. Tudi tuheta anu lumvu hatudi tubala. C'est que couvrir la tête, c'est qu'il faut ajouter quelque chose au-dessus. Donc, chapeau ou quoi que ce soit. Kubuikila mutu mbuena kuamba ne kusakidila tshintu tshikuabu bu mudi tshifulu anyi tshintu kampanda. Donc, tout homme qui prie ou qui prophétise la tête couverte déshonore son chef qui est Christ. Mulume yonso udi wamba diyi dia tshiprofete mutu wenda mubuikila udi Qui uhuekesha mfumu prie wenda ou qui milongo. Prophétise. Udi usambila anyi wamba diyi dia tshiprofete mutu wenda mubuikila Donc, pendant que nous prions, udi uhuekesha mfumu wenda quand milongo. toi, homme, tu pries la tête couverte, Wena kwamba ne diba ditudi tusambila mulume udi usambila muikale ne mutu wenda mubuikila lisons ça, nous voyons comme ça que c'est que cet homme déshonore son chef qui est Christ, donc qui n'est pas en ordre. Anu mukubala hatu tudi tumvu bua ne muntu eu anyi mulume eu udi muikala uhuekesha mfumu wenda milongo kena mbulonga manasha. Dans la compréhension, la couverture, ici, c'est comme quelque chose qu'on ajoute. Mu lumvu luani mutu mubuikila tudi tumvua ne ntshintu kampanda tshikuabu tshidibu basakidila ku mutu. Maintenant, dans l'adoration, dans l'église, pour la femme, Nonko diba ditudi tukukuila mu eklesia bua mukaji verset 5, verse muitanu toute femme, au contraire, ku luseke lukuabu mukaji yonso qui prie udi usambila ou qui prophétise, anyi udi wamba diyi dia tshiprofete la tête non voilée, mutu wenda kauyi mubuikila déshonore son chef, udi uhuekesha mfumu wenda qui est milongo donc son mari. Udi muikala bayenda. Ici encore la pensée qui est là, Muaba eu kabidi meji adi umvuika quand nous lisons, hatudi tubala c'est comme la femme doit couvrir sa tête, doit ajouter quelque chose, un voile. Bien, on Comme fait c'est quand même- pourquoi il y a genre de kitambala, des chapeaux, ainsi de suite. Biumvuika ne mukaji udi ne tshia kusakidila tshintu tshikuabu ku mutu wenda ke bualu kayi kudi bitambala anyi bifulu bintu bia buena abi. On dit parce que si sa tête n'est pas voilée, Badi bamba ni yeye mukukuila Nzambi mutu wenda kauyi mubuikila elle est comme si elle est rasée. Diba adi muenza bu mukungula mu mutu. Verset 6. Verse muisambombo Car si une femme n'est pas voilée, bualu hikala mukaji kayi mudibuikila ku mutu wenda qu'elle se coupe aussi les cheveux. Adikosa kabidi nsuki. Or, s'il est honteux pour une femme d'avoir les cheveux coupés Kadi hikala bibidi bundu bua mukaji kuikala ni nsuki mikosa ou d'être rasée, anyi kuikala yi mukungudibwe qu'elle se voile. Adibuikila. En ce temps-là, c'était vraiment la honte pour une femme d'être la tête rasée. Nonku mu tshikondo atshi bivua bundu bua mukaji kuikala yi ni mutu mukungula. Et elle n'est plus jolie, ça n'a plus sa forme. Bivua byenza bundu kavua ni muenekelu muimpa nansha. Vous voyez par exemple une blanche. Ata tshilejelu mukaji wa batoka. Ils étaient habitués avec Binga. Quand on lui rase la tête, ça sera bizarre, c'est bizarre. Hadiya nomuikala hadi nsuki yenda bidi bimpa kadi hadi udi kungula udi umueka bibi. Verset 7. Verse wa mwanda mutekete L'homme ne doit pas se couvrir la tête, mulume kena tshia bua kudibuikila mutu wenda nansha puisqu'il est l'image bualu udi muikala tshimfuanyi et la gloire de Dieu. Ne butumbi bua Nzambi. Tandis que la femme Kadi mukaji yeye est la gloire de l'homme. Udi butumbi bua mulume. Donc nous comprenons par la lecture simple de la Bible, Anu kudi balangaka tudi tumvua ne jusque-là dans notre compréhension, too ne aha bua lumvu luetu c'est comme il faut ajouter quelque chose. Bimueka ne bidi bikengela kusakidila tshintu tshikuabu. Donc l'homme ne doit pas prier en étant couvert. Buena kuamba ne muluma kena mua kusambila anyi kukukuila Nzambi muikale mudibuikile tshintu ku mutu nansha. Par contre, la femme doit se couvrir la tête. Kadi mukaji yeya udi ne bua kudibuikila ku mutu. C'est ce qui a mené cette compréhension des mouchoirs de tête, des chapeaux et toutes ces choses-là. Ke tshidi tshituala lumvuilu lua bakaji bavuala bitambala anyi bavuala bifulu ku mitu ne bikuabu bintu bionso abi. Mais Dieu nous a envoyé un messager pour Allez. Interpréter vraiment, nous interpréter la parole. Nzambi mututumina mutumibua bua kutumvuija di dia Nzambi. On s'arrêtait là Tuvua tuimanyina anu hinahu et on en a fait des doctrines dans les églises. Ne bantu kuenza mayisha ntaku mu maeklezia abu. Mais l'œil de Dieu est descendu au verset 13. Kadi disu dia Nzambi ndihueka tudi ku mvesa wa 13. Est-ce que réellement il faut que la femme ajoute quelque chose sur sa tête? Mu bulelela bua bualu bidi bidikengela bua ne mukaji asakidila tshintu tshikuabu ku mutu wenda anyi? Ou mouchoir de tête, c'est ça qu'on doit appeler voile? Tshitambala ki tshibuikilu tshidibu bambe tshanyi? Et l'homme ne doit pas mettre le chapeau ou quelque chose comme ça. Ne mulume henda hadibu bamba bua ne kikadi mudibuikila tshintu ku mutu mbuena kuamba ne kavuaji tshifulu anyi bintu bia mushindu awu. Maintenant, suivez avec moi le verset 13. Tulondayi hamwe nanyi mvesa wa 13. Jugez-en vous-même. Eh, lumbulishani nenu nkayenu tunga. Est-il convenable bidi bimpe qu'une femme bua mukaji prie Dieu sans être voilée? Asambila Nzambi kayi mudibuikila tshintu ku mutu anyi? Ça, c'est comme ça vient encore d'accentuer Aha bimuekaka bani badi bahohela kabidi misonso qu'il faut que la femme soit voilée. Biumvuika ne bikele bua ne mukaji adibuikila tshintu kampanda. C'est comme quelque chose de supplément. Bijene kumvuika ne tshintu kampanda tshikuabu tshiba- tshiabasakidila ku mutu. Maintenant, arrivons au verset 14. Mpindieu tufikayi ku mvesa wa 14. La nature elle-même bufuki bo bonka yabu ne vous enseigne-t-elle pas kabuena bulongesha koku que c'est une honte ne bidi bundu pour l'homme bua mulume de porter des longs cheveux? Kuikalayi ne nsuki mila? Maintenant, ça commence à s'orienter dans un autre sens. Mpindieu bikadi bitulombola mu lumvu lukuabu. Et c'est là que le prophète nous appelle à la compréhension Ke maintenant. muaba udi muprofete utulomba bua ne tuumvua. La nature elle-même bufuki buina ne vous enseigne-t-elle pas kabuena bunulongesha koku ne que c'est une honte bidi bundu pour l'homme bua mulume de porter des longs cheveux? Kuikalayi ne nsuki mila anyi? Vous voyez? Non. Verset 15. Verset wa 15. Mais que c'est une gloire pour la Kadi femme bidi butumbi bua mukaji d'en porter. Kuikalayi ne nsuki mile. Ça dit que la nature elle-même, Paul nous amène à réfléchir. La nature elle-même ne vous enseigne pas que c'est une honte pour l'homme d'avoir des longs cheveux? Muaba eu bufuki nkayabu budi butulongesha Paul udi utwala ku bufuki utwambila bua ne bufuki buinebu kabuena bunulongesha koko bua ne bidi bundu bua mukaji kuikalayi eh, mulume kuikalayi ne nsuki mile anyi? Et que c'est une gloire pour la femme d'en porter donc cette longue Ne chevelure. bidi butumbi bua mukaji kuikalayi ne nsuki mile. Est-ce que je suis? Ndi henyi? Verset 15. Versa wa 15. Mais que c'est une gloire pour la femme d'en porter. Kadi bidi bikala butumbi bua mukaji kuikalayi ne nsuki Écoutez, mile parce que bualu la chevelure nsuki lui a été donnée comme voile. Bakamuhesha ibu tshibuikilu. C'est ici qu'on vient trancher la chose. Ke muaba udibu bakosansa mbungo we. C'est que Buena kuamba ne c'est pas quelque chose de supplément qu'on doit ajouter, ki ntshintu tshikuabu tshidibu basakidila nansha mais c'est la chevelure, la longue chevelure de la femme Kadi. Qui est son voile naturel. Nsuki mila ya mukaji kidi mikala tshibuikilu tshienda tshia mumbufuki. Alors, nous allons nous retrouver dans une question qu'on a posée à Frère Branham. Mpindieu ne tukobeka ku lukonko luvua bubela mwanetu Branham. Une sœur mwanetu wa bakaji qui était dans la même préoccupation, uvua muikala ne lutatu lumue lumuelu c'est-à-dire qu'en lisant la Bible, havua yubala mukanda wa Nzambi ça donnait l'air comme si on doit ajouter quelque chose de supplément. Bivua bijinga kumvuika ne hadibu bamba tshibuikilu mbuena kuamba ne kusakidila tshintu tshikuabu Et tshitentama. nous suivons la réponse de Frère Branham. Ne tuteleja nenu diandamuna dia mwanetu Branham. Comprenez d'abord qu'il est montré ici, anju mvayi bwane mwabe mbaleja ne dans l'adoration, mu dikukuila la femme, quand elle doit prier, elle doit avoir son voile. C'est-à-dire que sa longue chevelure. Mukaji diba didi ukukuila Nzambi udinisha bua kuikala ne tshibuikilu tshibuikilu atshi mbuena kuamba ne nsuki yenda mila. C'est là qu'elle est en ordre avec Dieu. Diba adi ki didi mu bulongama ne Nzambi. Autrement, elle n'est pas en ordre avec Dieu. Biobi kabiyi nanku kena mu bulongama ne Nzambi nansha. Et c'est pour cela qu'on interdit à la femme de couper ses cheveux. Ke bualu kayi badi bakandika mukaji bua kakoshi nsuki yende. Si naturellement, hekala bini mu bufuki c'est ça la taille que Dieu a permis que tes cheveux soient. Ki bula budi Nzambi mukuanyishila bua ne nsuki yeba ikala. Et je pense que c'est ce qui est normal. Jingela meji bua ne ki tshidi. Tshimpa. Mais si vous voulez que ce soit un peu plus long, Kadi wewe musue bua ne ikala mitamba bula, mais écoutez le prophète. Telejayi muprofete. Maintenant, la personne pose la question. Pinde muntu udi wela lukongo. Je suis dans question-réponse numéro 3. Ndi mu nkonko ne mandamuna nomba muisatu. La personne avait la compréhension et veut être éclairée par les prophètes de la manière que nous avons, nous, ça présente comme si on doit ajouter quelque chose. Muntu wevu muikala ne lumvu lua ne hadi bwamba tshibuikilu mbwena kwamba ne kusakidila tshintu tshikuabu ke bualu kayi udi wela muprofete lukonko bua ne muprofete amutokeshela. Je suis dans question-réponse numéro Ndi mu 3, nkonko ne mandamuna nomba muisatu, question 351e. Lukonko lua nkamisatu 51. Frère Branham, Mwanetu Branham, s'il vous plaît, wewe mwakusu, expliquez 1 Corinthiens 11, 4 à 6 que nous venons de lire. Omvwija koko Kolinto wakamwa chapitre wa 11 ku mvensa mwinayi to ne mwisambo mwavuzi wafumu kudi baleo. Ceci ne veut-il pas dire Eci katshiena tshijinga kwamba ne un voile séparé de la chevelure tshibuikilu etshi ntshintu tshikuabu tshishilana ne nsuki anyi, ou la longue chevelure est-elle le seul voile dont nous ayons besoin? Anyi nsuki mila ke tshibuikilu tshimuhela tshitudi natshi dijinga? Voyez, la personne aussi, quand elle a lu Mona wane muntu haba dihenda, du verset 4 au verset 6, ku mvensa mwinayi to ne ku mwisambo, dans la compréhension humaine, mu lumvu lua buntu, c'est comme il faut ajouter quelque chose. Byumvuika ne bikengela kusakidila tshintu tshikuabu. C'est pourquoi il vient auprès du messager, Ke bualu kayi udi ulua kumpala kua ntumanga, lui montrer ça, umuleja lutatu et que le luendelu, messager donne la clarté. Bua ne mutumi bone mukenji atokesha. Frère Branham dit, prenons 1 Corinthiens 11. Mwana bantu wamani twangatayi Korinto wa kumudilu chapitre wa 11. Mais la personne qui a posé la question, Kadi muntu udi muela lukonku, voici comment il est avancé avec sa question. Munayi mushindu udi mutungunuka ne lukonku luende. Parce que dans la Bible, Bualu mu mukanda wa on Nzambi, dit toute femme bali wani mukaji yonso qui prie udi usambila ou qui prophétise, anyi udi wamba didi ya tshiprofete, la tête non voilée mutu wenda kauyi mubuikila, déshonore son chef. Udi uhwekesha mfumu wenda milongu. Alors, Donc la compréhension qui était là, lumvu luvua koku, c'est que quand la femme doit prier, luvua lua ne dibidi mukaji ntshia bua kusambila, doit ajouter quelque chose. Udi ntshia bua kusakidila tshintu tshikuabu. Et c'est pourquoi la personne pose la question. Bualu kayi muntu udi wela lukongo. Quand nous prophétisons, Hatudi twamba didi ya tshiprofete, pouvons-nous mettre nos cheveux, si la chevelure c'est ça le voile, donc la préoccupation de la personne? Hikala bini nsuki ke tshibuikilu nunku dibidi tudi twamba didi ya tshiprofete, On peut mettre les cheveux tudi mua parce que c'est ça le voile. Tudi ntshia bua kuvuala nsuki bualu ke tshibuikilu. Et après, on peut enlever. Hashishe kuyivula. Il dit, pouvons-nous mettre nos cheveux ou les enlever quand nous prophétisons? Udi wamba ne tudi ntshia bua kubuikila nsuki yetu hatudi tuamba didi ya tshiprofete. Maintenant, Frère Branham commence à répondre. Pinje mwantu kwanza mudi ubanga kuandamuna. Si vous aviez un postiche, Wewe mwikala ni postiche, non, postiche, vous m'avez dit féminin, la prothèse qui est en féminin. Si vous avez un postiche, pawikala udi ni postiche weba, vous le pourriez peut-être, uvu mua kumuvuala misangu mikuabu, ou que vous portiez une de ces perruques de Beatles. Ani uvuala kamwe ka ku perruque ya ba Beatles. Ça, des Beatles, ce sont dans notre temps, hein. Moi, tu connais C'était ce toi, l'équipe de musiciens américains, Mu des matunga jeunes gens, des voyous mu là. Amerika ba Beatles bavua bikala bantu bavua bajamba bavua benda lumu mu tshikondo atshi. Et ils étaient influents, hein. Bavua Donc, bikala ne bwenzeji munkatshi mua c'est bantu. comme leur habillement influençait les jeunes. La façon qu'ils se coiffaient, donc ils donnaient la mode. Mvuadilu wabu wanyi wa mushindu vu balongolela nsuki bivua bikala ne bwenzeji munkatshi mua bantu bobo ke bavua bafila nkuaka wa mu tshikondo atshi. Alors, Frère Branham répond, Donc mwanza kwanza mudi wandamuna, si vous aviez un postiche, pawikala uvu ne postiche weba, vous le pourriez peut-être, misangu mikuabu uvu bua kumuvuala, ou que vous portiez une de ces perruques de Beatles, ani uvu mua kuvuala perruque ya ba Beatles, quelque chose comme ça. Tshintu tshia bwena atshi. Si ça m'allait bien, Frère Branham parle, Udi wamba ne biobi bikala bivu binkumbana bimpe, j'en porterai probablement un moi-même. Mema mwina mvu mua kuvuala hanyi upostiche. Il dit, mais pas une perruque de Beatles, Udi wamba ne kadi tshivu mua kuvuala kafulu ka ba Beatles nansha, mais un postiche. Kadi postiche. Voyez, Frère Branham, comme vous allez suivre ici, Mwana tubana munu wa ditelejela mwa nous beu, avons dit que postiche, c'est quoi? Twamini postiche ntshinyi? On dit Badi bamba ne mis à la place de quelque chose qui n'existe plus. Ntshintu tshidibu baluja ha tshikuabu tshitshidi katshitshikoku. Alors discernez bien. Jingululayi bimpa. C'est pourquoi nous vous appelions au discernement des choses les meilleures. Ke bualu kayi tudi bikala tunulomba bua nuikale ne bujinguludi bua bintu bidi bimpa. Et vous suivrez Frère Branham. Ne nuteleje mwanetu Branham. Frère Branham avait un problème sérieux Mwanetu Branham uvua ne bualu bunene qui l'a mené à des occasions, à des endroits à porter les postiches. Bivua bimufikisha ne miaba mikuabu bivikene bua ne avuala postiche ku mutu. C'est-à-dire, Mbuena kuamba ne il avait, et je vais vous lire, on lira ça, lorsqu'il était jeune, quand on le coiffait, le coiffeur, la manière qu'il avait mis des produits sur sa tête, ça avait brûlé la cuir chevelue, et puis c'est pourquoi ses cheveux ne poussaient pas. Badi bamba ne diba ditshivua insonga hava bamulongolola nsuki manga avua ubele mu nsuki akafikisha bua ne nsuki yenda ituka katshivu kabidi ikola nansha. Et je vous lirai aussi l'endroit où il était parti dans une réunion, Nenu badila kabidi muaba mukuabu uvua muye mu masangisha kampanda il voulait se déguiser. Uvua ujinga bua ne adishintulula kaba mumanyi. On les connaissait avec sa calvitie comme nous voyons là-bas. Bava bamumanya ne dibala diende mutu tudi munenimu. Mais il avait ajouté des postiches de cheveux Ke yeye kusakidila postiche nsuki ya postiche et il était différent. Nunku kushintulukayi. Il avait ajouté ce postiche de moustache Yeye kusakidila kabidi moustache et il avait son manteau, il a relevé le col. Uvua muikala ne Ekole. tshinkutu tshiende yeye kubandisha Et matshatshi. les gens ne savaient pas qu'il était là. Nunku bantu kabavua bua ne mwanetu Branham udi muaba awu nansha. Je vous lirai aussi ça. Nenu badila kabidi bualu ebu. Vous voyez, il y a une raison pour chaque chose. Écoutez le prophète. Nudi numona bua ne kudi kabingila bua tshintu tshionso telejayi muprofete. Il dit, mais c'est un ordre. Udi wamba ne mbimpa. Si vous n'avez pas de cheveux Wewe kuyi ne nsuki et que vous voulez en avoir un, ne ujinga kuyiheta si vous pouvez le faire, wewe mua kuenza nanku c'est parfaitement en ordre. Bidi mu bulongama mbimpe. Oui, monsieur. Eyo mukalenga. Si une femme n'a pas de cheveux assez longs Ikala mukaji kayi ne nsuki mila et qu'elle veut y ajouter un postiche, ne ujinga kusakidila postiche je dirais que faites-le, sœur. Mema ni mwambile bua ne mwatu wa bakaji vuala postiche. Et postiche, Ne postiche c'est comme des perruques. Ntshenza anu bu perruque. Vous voyez, qu'on porte comme chapeau, cheveux de chapeau. Eh, nsuki idibu bavuala bu kafulu kafulu kafuanana ne nsuki kadi bakaji bavuala ku mutu. Du temps de frère Branham, Mu tshikondo tsha mwanetu Branham il n'y avait pas de mèches qui sont sorties aujourd'hui. kakuvua meshi adi mahatoka lelu anansha. Et nous avons suivi les origines de ces histoires. Twadi mwenenyi nenu kudi meshi mafuma. Maintenant, c'est très important pour que vous ayez le discernement des choses les meilleures. Mpindieu bidi ne mushinga wa bungi bua nenu kuikala ne bujinguludi bua bintu bidi bitamba Quand bimpe. je n'ai pas de dents, Handi tshiyi ne menu où cette dent est partie, anyi dino edi ndihoka et que je me vois gêné, memona bingenza bundu je pars acheter une dent artificielle qu'on fixe là-bas. Ndi nkasumba dinu dienza kubyanza badi badingela ku menu. Voyez, il y a un besoin, une nécessité. Munayi bua ne kudi dijinga anyi tshintu tshidi tshikengedi bo wa kuenza. Frère Branham continue à parler. Mwanetu Branham udi utungunuka ne diakula. Et si vous n'avez pas de cheveux Hawikala kuyi ne nsuki et que vous voulez en avoir un, ne ujinga kuyiheta si vous pouvez le faire, wewe mua kuenza nanku c'est parfaitement en ordre. Bidi mu bimpe. Nous avons des sœurs parmi vous ici Tudi ne bana bakaji muaba munkatshi muenu qui ont des problèmes de cheveux. Badi ne lutatu lua nsuki. Comme avant, il y a une jeune fille qui m'avait envoyé un message. Bo makele mushala kudi musonkaji uvua Dit, mutumina pasteur, mukanda. Il faut que je vous voie, je vais vous expliquer les problèmes de ma chevelure. Wamba ne mpasta wanyi bikena tumunangana neba ndi musuku kumvuija lutatu lunyi nalu bua nsuki. Je l'ai fixé hier, je crois. Ngela meji makele mushala. Elle est venue, elle avait la perruque, donc postiche. Yeye kulo vumikala ne postiche wenda ku mutu. Alors j'ai vu ses yeux, des larmes lui couler aux yeux. Mema kumona mu biso njikuweka mu meso. Il m'a montré son problème. Kundeja iyi lutatu luvua inalu. Quand elle est entrée, elle dit que habwedi pasteur, yeye ni mpasta regardez, quand elle a soulevé la perruque, humbushi iyi perruque wenda partout ici, il n'y a pas de cheveux. Kuluseke lonso elu kakuyi nsuki. Il dit, c'est pourquoi je mets cette perruque. Udi wamba bua ne ke bualu kayi ndi mvuala perruque Est-ce eu. que c'est mal? Mbibi anyi? Il dit, ça ne vient pas de ces histoires que nous avions parlé. Udi wamba ni perruque ni muvuala eu ki mufuma ku bintu bya bwene bitu wakudi mwa Voyez, j'ai préparé ça. Mvua bhanyi munkatshi mwa dilongolola C'est dishedi. une honte pour une femme d'avoir cette histoire-là partie comme ça. Bidi bundu bua mukaji kuikala yini msuki mituka ku mutu mushindu awu. Elle doit prier sa tête voilée. Onyinsa bua kusambila mutu wenda mubuikila. Je dis qu'il n'y a pas de problème. Mema kumwambila bua ne kakuenda bualu to. Continue de cette manière. Tungunuka mu mushindu awu. Alors, Frère Branham parle. Mwana Branham udi wakula. Si vous n'avez pas de cheveux Wewe kuyini nsuki et que vous voulez en avoir un, ujinga kuyiheta voyez, si vous n'avez pas de cheveux wewe kuyini nsuki et vous voulez en avoir un, 1. Ujinga kuyiheta. Si vous pouvez le faire, Wewe mwa kuenza nanku, c'est parfaitement en ordre. Bidi mu bulongama. Il dit oui, monsieur. Udi wamba ne yo mukalenge. Dans notre église, quand le prophète parle, on ne conteste pas. Mu eklezia wetu diba didi muprofeta wakula katuena tukokangana to. Et je ne peux pas mener mon point de vue. Meme tshiena mua kufila wanyi mmuenenu nansha. Mais nous avons montré, faites attention avec ces choses-là qui viennent de l'autre côté là. Kola twalamba bidi bua ne nudimukila bintu bidi bikala bifuma ku luseka. Ici, nous parlons des postiches, nous ne parlons pas des mèches. Hatudi tuakula bua postiche katuena tuakula bua mèche to. Ces histoires de mèches n'étaient pas du temps des frères Branham. Bintu bia mèche ebi kabivua kuoku mu tshikondo tshia muetu Branham nansha. Il dit oui, monsieur. Udi wamba ne eyo Si mukalenge. une femme n'a pas les cheveux assez longs Hikala mukaji kayi ne nsuki mila et qu'elle veuille y ajouter un postiche, ujinga kusakidila postiche, je dirais faites-le, sœur. Mema nemuambile bua ne muantu wa bakaji enza nanku. Si un homme attrape de mauvais rhumes, Muntu muluma yeye muheta tshimpumpu tshibi, attrape souvent de mauvais rhumes, muikala misangu yonso uheta tshimpumpu, et tout ça, ne bintu bia buena et bi, qu'il veuille de quelque façon, nunku mu mishindu yonso même ukengela, si c'est une question d'apparence pour sa femme, nansha bwe byo bikala bualu bua ne amueneka muimpe kudi mba s'il mukaji, veut porter un postiche, yeye musue kuvuala postiche, qu'il le fasse. Enza nanku. Mais certainement, Kadi mu bulelela, rien à redire là-dessus. Non, kakuena monsieur. Kakuena bualu bua kutontolola ha bualu ha muanda awu to. Pas plus que s'il s'agissait de vos dents, Nansha ha bidi bitangila kabidi menu enu, d'un bras artificiel anyi diboku dienza ku bianza bia bantu, ou quoi que ce soit d'autre. Anyi ni ntshinyi tshikuabu tshionso. Si la nature vous a ôté quelque chose Hikala bufuki mbukudiahula tshintu kampanda et que cette chose vous est vraiment utile, Icho tshina tshintu tshidi bakudiahula kudi bufuki atshi tshikala ne mushinga wa bungi, allez-y. Ndaku. C'est parfaitement en ordre. Utshiheta bidi mu bulongama. Si la dent est partie Dinu dioli dituka et qu'elle est vraiment utile, ne bikala ne mushinga, prenez, mettez. Angata dinu asa. Si la jambe est coupée, Tshibelu tshio tshikoseka, il faut des prothèses, bikengela prothèse, alors mettez-le. Angata prothèse wela. Si la chevelure est allée d'une certaine manière Suki yoyi mituka mushindu kampanda et que pour la femme il faut une longue chevelure habi bua mukaji bikala ne ikala ne nsuki mileha et que pour cela il faut une postiche, perruque, bua buina abu bikala bua ni avuala ni perruque anyi postiche, il dit c'est parfaitement en ordre. Udi wamba ne bidi mu bulongama menemena. Mais l'attention vous est attirée dans les discernements. Mpindieu ntema yenu idi ikokibua ku dijingulula. Quelle sorte de postiche vous prenez? Mpostiche wa mushindu kayi Et udi nous vous uvuala? avons montré la mise en garde, comment vous devez veiller sur des choses comme ça. Netuikala mua kunudimuisha bua mushindu unu yinsha bua kutabalela bintu bia mushindu Est-ce awu. que vraiment nécessaire que vous ayez les postiches? Postiche udi uje kuvuala udi ne mushinga menemene bua umuvuala anyi? Vous suivrez frère Branham. Nenutelele muanetu Branham. Il dit très bien, frère Wamba ne Neville. bimpa muanetu. Frère Branham frère Neville a pris à lui le texte là d'un Corinthien. Muanetu Branham wabadi mifundu ya mu Kolinto wakamwa. Tout homme qui prie Mulume yonso udi usambila ou qui prophétise, anyi udi wamba didi dia la tshiprofete, tête couverte, mutu wenda mubuikila, déshonore son chef. Udi uhuekesha mfumu wenda milongo. Comme dit que c'est-à-dire s'il porte des longs cheveux. Eh, muanetu Branham udi wamba ne bidi bijenge kumvuija ne yeye mulume eu muikala ne nsuki mileha. Donc, couverture là, ce n'est pas quelque chose de supplément, mais quand il a la longue chevelure. Tshibuikilu tshidi ubambeji ke hadi musakila tshintu anyi muvuala tshifulu to kadi diba didi mulume ukukuila Nzambi muikala ne nsuki Parce que mila. j'avais vu à Lubumbashi Bualu mvua mumona ku Lubumbashi et kuaka aussi en Europe, ne mwe matunga mputu, ce mouvement-là avec des jeunes gens, de touffes de cheveux comme ça, nkuaka wa bansonga bikala ne dilumbalumba dia nsuki, vous n'êtes pas en ordre devant Dieu de prier comme ça. Diba adi kuena mu bulonga mani kumpala kua Nzambi bua kutendelela mushindu awu nansha. Je vous lirai une question ici. Nenu badila lukonko muaba eu. Une sœur a posé à Frère Branham la question. Anyi muanetu bakaji muela muanetu Branham Il dit, lukonko. vous faites trop de bruit sur la chevelure des femmes et l'habillement des femmes. Mais pourquoi tu ne fais pas pour les hommes sur leurs cheveux et leur habillement? Udi wambila muanetu Nous vous Branham lirons ne le udi wenza mitoyi ya bungi udi wakola bikola bua nsuki ya bakaji bua mvuadilu wa bakaji kadi bua tshini kuena wakula bua nsuki ya baluma ne bua mvuadilu wa baluma? Nous revenons. Tout homme, Frère Branham reprend l'écriture. Tualukila muanetu Branham udi wambulula Tout homme mufundu. qui prie ou qui prophétise la tête couverte déshonore son chef. Molo C'est-à-dire wayonse. s'il porte des longs cheveux. Mulume yonso udi usambila anyi wamba didi dia tshiprofete mutu wenda mubuikila mbuena kuamba ne muikala ne nsuki mila. Toute femme, au contraire, Kadi mukaji ku lukuabu luseke lukuabu qui prie udi usambila ou qui prophétise, anyi udi wamba diyi dia tshiprofete, la tête non voilée mutu wenda kauyi mubuikila, déshonore son chef. Udi upuekesha mfumu wenda Il dit milongo. que c'est son mari. Udi wamba ne mbayenda. C'est comme si elle était rasée. Mbienza bu ne mudikungula. Il continue le texte de la Bible. Udi utungunuka ne mufundu wa mukanda wa Car Nzambi. si une femme n'est pas voilée, Bualu hikala mukaji kayi ne tshibuikilu, qu'elle se coupe aussi les cheveux. Adikosa kabidi nsuki. Et si elle veut se couper les cheveux, Kadi yeye musue kudikosa nsuki, faites-le lui raser complètement. Unumukungula yonso. Si elle ne peut pas, Yeye kayi mua kuyikosa, mais s'il est honteux pour une femme d'avoir les cheveux coupés kadi hikala bidi bundu bua mukaji kuikala ne nsuki mikosa ou d'être rasée, anyi kukungudibwa yi, qu'elle se voile. Adibuikila C'est-à-dire qu'elle tshibuikilu. laisse sa chevelure longue. Mbuena kwamba nalekela nsuki yenda mila. Alors, Non. il dit, mais pour un homme, Udi wamba ne kadi bua mulume yeye d'avoir la tête couverte, kuikala ne tshibuikilu ku mutu, les cheveux longs comme une femme, nsuki mileha bu ya mukaji, en se tenant en chaire, wimana ku nkoyi, il aurait l'air d'une femme là-haut. Donc, à la chaire ici. Naikala ne muenekelo wa mukaji kumpala kua bantu. Voyez, alors il ne doit pas les porter comme ça. Nonku kena tshia bua kuikala ne nsuki mila to. Vous voyez? Nunu monayi. Il dit, et le chef de l'homme, c'est Christ. Udi wamba ne mfumu wa mulume n'Kristo. C'est pourquoi Ke bualu kayi un homme devrait couper ses cheveux mulume uvua ne tshia bua kudikosesha nsuki à cause de Christ. Bua Kristo. Parce qu'en lui, Christ donc, Bualu mu yeye Kristo il y a à la fois l'homme, mudi mulume, la femme mukaji et tout. Ne bionso. Et il est à la fois père, Ne udi muikala nu yeye awu tatu, mère, muikala mamu, sœur, muyaya, frère, tutu. Il est tout. Udi bionso. Mais dans un homme, Kadi mu mulume il y a le masculin seulement. Mudi anu bulume nkayabu. C'est pourquoi il doit les couper Ke bualu kayi udi ne tshia bua kukosa nsuki yende à cause de Christ. Bua Kristo. Mais dans la femme, Kadi mu mukaji il y a le féminin seulement. Mudi anu bukaji nkayabu. Alors, elle ne peut avoir son voile. Nonku udi ne tshia bua kuikala ne tshibuikilu tshienda. Tito. Alors, elle peut avoir son voile. Udi ne tshia bua kuikala ne tshibuikilu tshienda. Parce que son mari est au-dessus d'elle. Bualu bayenda udi ku mutu kuenda. Il est son Seigneur, Udi mukalenga wende, son chef. Mfumu wenda. Et donc, elle doit avoir les cheveux longs. Nonku mukaji udi ne tshia bua kuikala ne nsuki mila. Et Frère Branham continue, il dit, Mwanetu Branham udi utungunuka wamba ne, il est dit, mbamba ne, s'il est honteux ou déshonorant pour une femme qui est censée être belle, hikala bibidi bundu bua mukaji udi ne tshia bua kuikala ne muenekelu mulenga d'avoir les cheveux rasés, bua kuikala ne nsuki mikungula, alors qu'elle ait son voile sur la tête, ikala ne tshibuikilu tshienda ha mutu wende, qu'elle ait les cheveux longs. Ikala ne nsuki mila. Il dit, est-ce que ça explique tout? Bidi bimvuija bionso anyi? Alors il répond, ils m'ont demandé la question qu'il avait posée. Vomwikala wela lukonko bua lukonko luvua webeja bantu ne bidi bimvuika anyi? Alors maintenant, je prends dans le cinquième sceau, Mpindieu ndi ngangata mu tshitampi tshia tshitampi tshitanu, toujours en rapport avec postiche. Pikala anu mu dihetangana ne postiche. Et quand nous lisons les prophètes, Atudi tubala muprofete, vous aurez le discernement le meilleur. Nenuheta dijingulula dia bintu bidi bitamba buimpe. Nous sommes dans le cinquième sceau. Tudi mu tshitampi tshitanu. Nous commençons le paragraphe 371 Tudi tubangila kasumu ka 361 et nous descendrons jusqu'au paragraphe 381. Netuhweka too ne kasumu ka 391. Alors, le prophète parle. Muprofete udi wakula. Il dit, j'aime tout ce qui est naturel. Udi wamba Suivez ne ndi bien. munanga bionso bidi bia mu bufuki. C'est comme un beau cheval Mbienza anu bu kabalu kimpa ou un autre qui a une allure vraiment noble. Anyi kakuabu kadi kikala kamueneka kimpa Un bikole. beau cheval. Kabalu kimpa menemene Ou toutes ces choses-là. Anyi bintu bikuabu bionso abi. Une belle montagne naturelle. Mukuna mwimpa wa ku tshifukilu. Des jolies femmes. Bakaji balenga. Des beaux hommes. Balume balenga. Tout ce qui est comme Dieu l'a fait, j'ai toujours admiré cela. Bintu bionso bidi anu muvua Nzambi mubifuka nsombela mbinanga. Maintenant, il explique. Parce qu'il parlait de quoi? Uvua wakula ha tshinyi? Il montrait que quand il était parti dans la sixième dimension, Udi uleja bua ne diba divuaye muya mu tshihawu tshisambo, dans la translation, mu dishintuluka, il s'est retrouvé là-bas. Yeye kudisangana. Il y avait des femmes, des sœurs qui venaient et des frères. Kuvua bana betu bakaji ne babalume bavua balua. Mais ce qui l'avait marqué Kadi tshivua tshimukemesha était que des sœurs venaient l'embrasser. Tshivua tshia ne bana betu babakaji bavua balua kumuhukila. Mais il n'y avait pas, excusez le terme, il n'y avait pas de sensation. Mfuilayi lusa mbidi kayivu ivayila nansha. Alors c'est là qu'il disait, ke avu wamba ne là c'était différent. Bua dia muamua ya tshilamba tshikudika bivu bishilanga. Parce que c'était un corps différent. Tshivua tshikala mibidi mishilangana ne Mais yetu eyi. il était là-bas, Kadi uvua kuinaku. Mais voyant encore en même temps son corps sur le lit avec les mains calées comme ça. Utangila hanshi muna mubidi wenda muadija habulalu mbianza kudikoshi. Avec la calvitie. Ne dibala. Mais là où il était, Kadi kuva yaku il se voyait jeune, udi muna nsongalu. Avec sa chevelure comme jeune. Muikala ni nsuki yenda ni bumu hatshivua insongalu. Il n'avait pas de calvitie. Kavua ni dibala kuntu aku Mais nansha. là, Kadi son corps qui hanshi était resté là mubidi wenda uvua mushala hanshi avait sa calvitie. Uvua ni dibala dienda adi. Alors c'est comme cela qu'il commentait. Ke mushindu uvua ye umvuija. C'est dans cet esprit-là qu'il parlait. Mu menja ake avuye wakula. Alors il dit, udi wamba ne et elles étaient parfaites, le bavua sort là. bakana tshishiki bana bavua bakajabu. Mais peu importe combien elles pouvaient me serrer dans leurs bras, Kadi nansha mushindu uvua mua kunguhukila mu maboko abu et c'était des femmes. Bavua bantu bakaji. Il dit, vous me comprenez? Nenyi nungumvua. Il ne pourrait jamais y avoir de péché. Kakuvua mpekatu nansha. Il n'y avait plus de glandes mâles ni glandes femelles. Kakuvua tubulu twa mbidi twa balume ne bakaji nansha. Maintenant, il commentait sur ses cheveux qu'il avait retrouvés là-bas. Pinje vumikala wakula umvuija bua nsuki ivua imusangana kwaka. Maintenant, il revient. Pinje udi walukila. Il dit, j'ai perdu mes cheveux quand j'étais un jeune homme. Udi wamba ne ngakajimija nsuki yanyi hantshivua nsonga aluma. Un coiffeur m'avait mis de l'acide phénique dessus. Mukoshi wa nsuki mukuabu uvua mungela acide sulfurique mu nsuki. Suivez bien. Tete bimpe. Acide phénique. Ah. Voilà, il avait un problème uvua ne bualu qui devait commencer à l'amener à mettre les postiches. Buvua ne tshia bua kumufikisha bua ne abanga Porter kuvala la perruque, postiche donc. Kuvala perruque. Il dit, j'ai perdu mes cheveux quand j'étais un jeune homme. Udi wamba ne ngakajimija nsuki yanyi hantshivua nsonga aluma. Un coiffeur m'avait mis de l'acide phénique dessus. Mukoshi wa nsuki mukuabu wanyi mulongolodi wa nsuki uvua mungela acide phénique mu nsuki. Ce qui les avait fait tomber. Donc acide eu wakajimija nsuki yanyi Quand j'étais encore tout jeune. Hantshivua nsonga aluma. Et depuis, ne kubangila kuchena ça a chikondo toujours achi été un peu un problème pour moi. Byakashala lutatu bwanyi. Je m'enrhume très vite Ndi ntamba kuheta chimpumpu parce que j'ai le cuir chevelu assez fragile. Bwalu dikoba dia nsuki dia nsuki didikala dihehela. Il dit, vous savez, Nudi bamanye la racine des cheveux est encore là. Bua miji ya nsuki itshidi muomu. Mais comme les cheveux ont été brûlés par l'acide phénique, kadi bungu bua acide phénique mosha nsuki ils ne peuvent plus pousser. Kayichena kadi mushindu wa kule kusasa. Je suis allé avec mon épouse, ngakayini mukajani il y a bien des années, kukadi bidimu nous sommes allés m'acheter un postiche, twetu kuya kusumba postiche une petite perruque que je pourrais porter pour me protéger la tête. Ka perruque kakesa kandi kandi nchaba kuvuala bua kulama mutu wanyi. Vous voyez, nono mona il était dans le manquement. Uvua muhangile chintu. C'est pourquoi il a dit qu'elle n'est pas comme je vous ai lu. Ke bwalu kayi wambi mumvu munu bajila wa beu Si la nature ikala bufuki vous a ôté quelque chose bokuti ahola chintu kampanda et que cette chose vous est vraiment utile, chintu achi chikala ni mushinga wa bunyi bweba allez-y. ndaku C'est chiheta parfaitement en ordre. Bidi mu bulongama. Et c'est pourquoi il devait s'en procurer la Ke bwalu perruque. kayi mwali bana henda uvua nchaba kuvu kuya kula perruque. Mais écoutez, telejai est-ce que je suis njehenyi Je suis allé avec mon épouse. mema kuyeni mukajani Il y a bien des années, kukadi bidimu nous sommes allés m'acheter un postiche, twetu kuya kula postiche une petite perruque que je pourrais porter pour me protéger la tête. Ka perruque kakesa kamvu bua kuvuala bua kulama mutu wanyi. Mais j'ai toujours eu honte de le porter kadi ntuvanu ngumva bundu bua kukavuala parce que ça a l'air artificiel. walo kadi ni mwenekelo wa kantu kenza kubyanza kudi bantu. Je ne voulais rien d'artificiel. Mema mwina chitumuso chintu chachenza kubyanza kudi bantu nacho. Alors je me suis dit, kimema kudambila ne je vais juste mettre un bonnet. Nimvuala ka bonnet. Donc au lieu de perruque là, il a préféré bonnet. Hamutu hakuvala iperruque yeye kujinga banavala bonnet. Et c'est ce que j'ai fait pendant un bout de temps. Nekichinga kenza munkachi mwa bikondo. Mais savez-vous ce qu'ils ont fait? Kadi mwe chivu benzani? Comment les gens, quand vraiment portaient le bonnet, comment les gens les considéraient? Dibe divo mwati bana muvuala ka bonnet kenda ku mushindu vo bantu bamumona. Ils voulaient m'appeler l'évêque. Donc, oh, monsieur l'évêque. Wavajinga kumubikila ni mwepiskopo mwepiskopo. Alors, il disait que je voulais me faire passer pour un évêque. Bavu bangamba ninjinjinga kudivuija mwepiskopo. Alors j'ai dit, je laisse tomber. Meme kwamba nanku ngakalekechi. Alors, je supporte mon mauvais rhume. Ndi nshala ndi ntwala tshimpumpu tshanyi tshibi. Il préfère rester comme ça, supporter la rhume, que mettre la situation. Uvu ujinga kushala nanku hamutu ha kuvuala ka bonnet kenda, ujinga bua ne ashala muine tshimpumpu. Parce que atshi. Pour l'homme, Bualu bua muntu qu'il y ait des cheveux ou pas, yeye nansha ne nsuki anyi comme il kayina est recommandé vraiment de couper les cheveux. Bu mudibu bamutumina diyi bua ne ikale ukosa nsuki yende. D'ailleurs, il y a une question l'avait posée à Frère Branham. Kudi lukonko luvua bela muanetu Branham. Un garçon a posé, dans quel sens, jusqu'à quel niveau on doit couper nos cheveux, nous les hommes? Nsongala mukuabu kumele lukonko mueli bua ne muanetu Branham tuambile tunga tudi bua kukosa nsuki yetu ikala bula kayi. Il a dit, ne t'en fais pas. Ye mwambile ndo kuditatshishi to. Quand tu attraperas notre âge ici, Hawa afika bukole bwetu ebu ça va se coiffer d'elle, nsuki ayi ça va partir. Nidi ilanga yayi. Alors voyez, nono mona et l'homme muntu mulume qui laisse sa calvitie nansha yeni dibala ou les cheveux ras, anyi nsuki mihi c'est pas un problème. Ki mbualu to. Mais pour une femme, kadi bua mukaji yeye sans cheveux, kayi ne nsuki il n'est pas en ordre. Kena mu bulongama diba adi to. Vous voyez? Nono mona. Alors c'est là la préoccupation. Ke lutatu lolua. Alors je me suis dit, Ke meme kudiambila ne Oui, j'ai lu ça. Alors je suis allé voir un médecin pour lui demander ce qu'il en pensait. Meme kuya kumunana ne nganga buka bua kumukonka tshivua yehenda bumuna ha Parce bualu qu'il disait que lorsqu'il y avait un courant d'air, abu bualu vamba ne dibu divua luhehela lututa à des différents endroits, il y avait une température différente. Mu miaba mishilashilangana kuvua mashika Dans ce voyage missionnaire, mu ngendo ivua iwenza ya kutanga lumu luimpa il attrapait facilement la rhume. Uvua uheta Le rhume. tshimpumpu miaba ivua Et iuyayi il fallait qu'il mette les postiches. Ibavikana bua ne avuala postiche. Il dit, je suis allé voir un médecin pour lui demander meme kuya kunana ne nganga buka bua kumuwebeja ce qu'il en pensait. Tshivua tshivua yehenda wela Il meji m'a bualu dit, eh ebu bien, ye kungambila ne bimpe voyez-vous, nono mona vous avez les pores ouverts. Uri mwikala Les trous là des poils. Uri mwikala ne tusoso twa dikoba tuikala tunzuluka Donc des cheveux. Mu nsuki mwendamo. Quand vous prêchez, diba di uduyisha vous transpirez. Udi utuka udi usulwila. Et quand il y a un courant d'air, Ne diba di luhele lututa ça développe un germe de rhume. Nunku diba di luhele ludi luikala lukajula tshimpumpu. Là, du mucus. Dijula mikisi tumi Miyoyo, tumino. Tuminu. Voyez, Non, il les fait descendre dans votre gorge. Nunku tuminu tudi tuheka mu diminu dieba. Et le lendemain matin, vous êtes enroué. Ne hadibu butsha udi uheta tshimpumpu. Voyez, voyez. Nono muna. Et donc, oh là là, vous les hommes nunku nenu balume qui avez des cheveux, badi ne nsuki vous ne savez pas combien vous devriez être reconnaissant d'en avoir. Kanuena bamanye mushindu unuvua mua kusakidila Nzambi muhanu udi nayi. Et parce que lui, comme elle a perdu, il dit que quand vous avez les cheveux, vous les hommes, soyez reconnaissants. Muvua yeye mujimije yende ke avuyi wambila bantu bale bua ne nenu badi nayi ni ntshia bua kusakidila Nzambi. Eh bien, maintenant, nunku je me mpindieu suis rendu compte, ke meme kuvua kujingulula ne un de ces jours, dimue dituku si je n'ai plus de dents, meme tshitshi kabidi ne dinu anyi menu je vais devoir m'en affaire faire. Ningikala mua kuenzeja menu. Sinon, je m'en passe. Hatuhu ndi ndekela nanku. Alors, si un homme, nunku mulume eh bien, je ne trouve pas que ce serait pire pour un homme nunku meme tshiena bua ne abikale bibi menemene bua muluma s'il en avait de porter un postiche yeye muikala muvuala postiche que pour une femme d'en porter une crêpe ou un crépon. Hamutu ha mukaji kuvuala C'est-à-dire que ka crêpe. J'ai suivi dans Google toutes ces choses ici. Ça dit qu'il tire sa chevelure ici, ses cheveux, et puis il met boule là qu'on met ici. C'est ça, crêpe ou crépon. Bwena kwamba ne mukaji udi ukoka nsuki Quelque yenda chose pour attacher comme ça. weza dijita ukangata tshikanu ukanga nsuki yenda. Crépon, ça dit que quelque chose là, une boule là, qu'on met ici. Tshintu kampanda tshienze tshijengu tshidibu batenteka nsuki aho. Eh bien, je ne trouve pas que ce serait pire pour un homme s'il en avait envie de porter un postiche que pour une femme de porter une crêpe ou un crépon. Non. Là, c'est qu'elle se mette dans les cheveux comme ça pour les faire bouffer. Tshiena muna ne bivua kale bibi menemena diba didi muntu muluma yeya kayi muvuala postiche ku mutu kadi muntu mukaji yeye muangata tshintu tshidibu bamba bua ne crêpe tshi yeye mutenteka ku tshintu tshia dibulu mutshiswika mukoka nsuki yende mutshiswika kabiena bibi nansha. Mais évidemment, si vous le faites, kadi we mwenza nanku écoutez maintenant, tete mpindieu tout dépend de la raison pour laquelle vous le faites. Bionso mbilala kukabingila kaudi wenzela tshintu atshi. Ce sont des choses où vous devez tirer l'attention. Bintu bitu ntsha bua kutamba kutabalela bikole. Maintenant, évidemment, mpindieu si mubulele vous le faites, we mwenza nanku tout dépend de la raison pour laquelle vous le faites. Bualu mbulala kukabingila kaudi wenzela tshintu atshi. Tout dépend de la raison pour laquelle vous le faites. Bualu mbulala kukabingila kaudi wenzela tshintu Et atshi. c'est vraiment nécessaire. Haudi wenza nanku bidi ne Ou c'est mushinga menemene. Simplement pour fantaisie, Heshi udi wenza heba anu pour bua arranger la chevelure. Kulongolola nsuki hatu. C'est bon. Mbimpa. Vous voyez? Nonomona. Frère Branham dit, Mwanetu je ne vois là rien à propos de mettre ou dans. Bon, il revient à la question là parce qu'il ne comprenait pas bien cette question. Udi walukile kulongwala bwalo kavu mulumvu bimpa nansha. Parce que si ce n'est pas le cas, bwalo bebe kabiyi nanku alors qu'elle garde ses cheveux, asa alama nsuki parce que yenda la chevelure est son voile. Bwalo nsuki yedi mikala chibukilu chende. Mais pour un homme, kadi bwa muluma ye d'avoir la tête couverte, kuikala ni nsuki kai mutu kauyi mubwikila les cheveux longs comme une femme, nsuki mile buya mukaji en se tenant à la chair, wimana kunkoyi. Et ça, je lis ça, achi nkamubala. Il dit, voyez, udi wamba s'il avait de. Je répète la même chose. Ah, ça, j'avais déjà lu. Ebi nkavu Ah, mubala. C'est le cinquième. Non, c'est pas ça. C'est le cinquième sceau. La suite est ici. Ah, voilà. Maintenant, mpindieu c'est ici la question lukonko ndolwelo où la sœur là a posé à Frère Branham. Luvua mwanetu bakaji mwele mwanetu Branham. Tu mets trop de problèmes sur nous les femmes, la chevelure et puis l'habillement. Mais pourquoi tu ne mets pas l'accent sur les hommes? Udi utamba kwakula bikola bwetu tutu bantu bakaji bwa nsuki bwa bilamba kadi kwena wakula bikola bwa baluma bwa chinyi. Et Frère Branham m'a dit que ça, on m'a eu. Mwanetu Branham ne aha bampechi. Et elle a dit, c'est comme on m'a blâmé. Yeye ni mbienza nubu ni mbantandisha. Mais avant d'arriver à cette question, kadi kumpala kwa kufika kulukonko elu je voulais un peu lire quelques déclarations mvanje nkwanje kubala momei mamba où Frère Branham, comme je vous avais dit, adi mwanetu Branham mbungano wa mbidi. Vous pouvez vérifier dans les messages pourquoi les gens sont-ils ballottés ou les voiles intérieures. Ndima kuikosha diso mudidi dimwe dine bwa chini bantu dikala batenkakana anyi chilamba chikudika cha munda. Et c'est là qu'il expliquait au paragraphe 38 en kasonga anglais. Milongo ka 31 mukulu mu chingeleshi kima budi umvwija. Alors c'est là qu'il disait uva wambane que il dit, udi wambane il était entré dans la réunion. Uva mubwela mu masangisha. Il dit, j'étais assis dans ce grand stade, udi wambane mva musomba mu chihalo chinena le col de mon manteau remonté, machi a chinkutu chanyi mabandisha mon postiche sur la tête, kapostishi kanyi kavala ku mutu avec une petite paire de lunettes noires. Mwikala ni lunette mifika. J'étais simplement là en train d'écouter. Mva musomba mungachi mwajiteleja. Et les gens pensaient que Frère Branham n'était pas là. Bantu bavele meji ni mwatu Branham kava muntu Les amuna. prédicateurs parlaient des difficultés qu'ils avaient dans la guérison divine. Baisha badidi nzambi bava bakula bwa luta tuluva bunalo abi bitangela londo hula kudi nzambi. Alors j'ai pris seulement ceci pour montrer que lui, voyez, avec sa calvitie, il mettait ça pour se déguiser d'une certaine manière. Ndi mwata mwabe bakundileje bwani yeye bumuva ini jibala vumikala uvala postishi bwa kaba mumanyi. Maintenant, il a parlé de ceci encore dans le nouveau ministère de William Branham. Mwakula kabidi bwalo ebo mu mudimu mpyampya wa William Branham. Et au paragraphe 2, kasumbuka mulonki beat prêché le 6 avril 1959. Disha mungo matuku wangondo asambo mwangondo minayi chidimu cha 50 chite. C'était le 6 avril, c'était le jour de son anniversaire. Matuku wangondo asambo mwangondo minayi chivuchikala ditukula mufikilu wende. Alors, on lui a apporté des cadeaux. Bobo mutwajila matapishi. Ses enfants devaient lui apporter aussi les cadeaux. Bana benda bafancha bakutwajila tudo. Alors, il parle. Udi wakula. Merci pour le petit chant d'anniversaire. Twasakijila On bwa avait chanté pour lui. Misambo ya mufikilu wanyi. Il dit joyeux anniversaire. Mufikilu mulenga. Je suis très content de recevoir ce tableau. On lui a donné les tableaux comme les frères m'avaient. Ndi nechisanga da boni bwakuheta mbodi eu anu muva bampeshanyi mbodi kudi mwana tobalumu. Chacun d'eux devait raconter une expérience personnelle. Au moins, Non, moi, non, Bionso. non, non, non. Aujourd'hui, mon cher ami, lelo mulunda wanyi mon cher ami, le capitaine l'aumônier Stade Clèves mulunda wanyi muishi wa basalayi Stade Cleve et sa famille étaient dans ma chambre et m'ont remis de belles choses à l'occasion de son anniversaire. Jikujenda bava mu chavazu chanyi kumpesha bubintu bimpa mu mufikili wendawo. Et mon fils, mon petit Joseph, ni mwananyi Joseph muteketeu m'a apporté la cravate. Uva muntwajila kalavwanda. Et mes fillettes, ni bana babakaji bakesi un fixe cravate. Bamvajila ka kanu ka kwasa ku kalvata. Et ma femme m'a fait une proposition. Ni mukajani mundeje chintu kampanda. Elle a dit qu'il fallait que je me procure un postiche si je peux le porter. Akikundeja ibwani uvoma kumvwa kunsumbila postiche meme mwa kuita bwa kumuvwala. J'ai pensé peut-être cela pourrait. Bon, il termine pas la phrase. Meme kwele mene bwani bidi mwa kikala kendo chikilo chambili. Je lui ai dit, toi achète-le et tu verras si oui ou non je vais le porter. Meme kumwambile wani wewa sumbano postiche hashishe utangile ningamuvwalanyi cha kumuvwala. Car sa femme, quand elle voyait avec la calvitie, il voulait qu'elle puisse mettre quelque chose pour que cette calvitie ne puisse pas souvent se voir. Hava mukajenda. À l'occasion de l'anniversaire. Hava mukajenda umona ni jibala ditukida mufikili wenda kikumwebeja bwani nkujila postiche anyi bwalo ka buvumusu bwani amujila postiche bwani jibala jenda kadi mweneki. Hein? Ah. Alors, voyez, Na unonu mona. Donc, voyez, quand, parce que c'était nécessaire. Bwalu bivwa ni mushinga. Et dans les messages, que ferons-nous de Jésus qu'on appelle Christ? Mu diyisha dimwe dina ni natuenze tshinyi ni Yesu udi babikila ni Kristo? Il dit de 26 janvier 64. Dia matuku a ngondo 29 a ngondo wa tshiongo tshimu tshia 94. L'autre jour, paragraphe 23, l'autre jour, 23 dituku dikuabu, je disais aux gens mvwa ngambila bantu que je m'étais procuré un postiche, bua ne mvwa musumba postiche, mais j'avais honte de le porter. Kadi mvwa ni bundu mvwa ngumvwa bundu bua kuvuala postiche. Tellement que j'ai crié après les femmes au sujet de leurs cheveux. Nangana mu mutamba kuakula bikola bua bakaji abi bitana nsuki mila. Pour qu'elle avait honte de porter ça. Donc ye mvwa bundu bua kuvuala postiche. Il dit, c'est l'acide carbonique qui a provoqué la chute de mes cheveux. Acide carbonique ke uvwa mukosa nsuki yanyi. Voyez? Nonu mona. Il y avait la raison parce que j'avais appris qu'une sœur qui disait que mes frères Branham portaient. Mais voyez que ici, c'était pour la raison, il avait un problème. Voilà. Si la nature fait que vous a conduit à ne plus avoir de cheveux, il frère Branham parle des postiches ici. Wamumvwa mwana tobakaji mukuabu wamane kadi So, mwana perruque, Branham quoi. mwana Branham suvu vuala postiche mwana Branham udi wamba ne hikala bufuki bukufikisha bua ne uhangila tshintu kampanda diba adi udi mua kutshikeba. Ah, c'est pourquoi vous remarquez certaines sœurs que nous avons remarqué qui ont des problèmes, soit et tout ceci c'est parti, ou bien ici il y avait une sœur aussi qui avait, ici c'était parti, on ne sait pas comment. Et pour une femme comme ça, c'est honteux. Et ne veut pas prier comme ça. Qui Il boit le devait caille. mettre la perruque. Eno mona bana tobakaji bakuabu bavuala postiche bwalu nsuki yabu mituka bakaba bashala badi ne mabala bikala bundu bua mukaji kuikala nanku ke bualu kayi badi bavuala postiche. Et dans cet état, il ne doit pas prier, ce n'est pas en ordre avec Dieu. Yeye kayi muikala ntshibuikile ku mutu wenda kena bakusambila to bualu kabena mbulonga bani ni dia Nzambi Il nansha. Faudra qu'il mette Bidi bikala bua cette ne histoire-là avuala postiche au qui doit faire que ça se voit qu'il y a des cheveux. Wikala bua kuenza bua bimweka ni udi ne nsuki. Et dans ce temps-là, il n'y avait pas de mèches qui venaient de l'Inde comme nous avons suivi toutes Donc, ces moi, choses. je suis content, Il faut discerner les choses correctement. Mu tshikondo tshia mwetu Branham kakuvua mèches avua afuma ku Inde mu tshikondo atshi nansha bikengela bua ne tuikala ne bujinguludi bua bintu bidi bitamba buimpe. Et maintenant, j'arrive à cette question-là. Mpindiewu ndifika ku lukonko alu. Question-réponse numéro 4. Konko ni mandamuna nomba muinayi. Question 408e. Lukonko lwa nkaminayi ni lwa mwanda mukulu. Pourquoi est-ce qu'on fait tout un problème, l'habillement des femmes et leurs cheveux coupés, mais qu'on ne dit rien des cheveux de l'homme ni de la façon dont il s'habille? Bua tshinyi badi bajula bilumbu habi bitangila nsuki ya imila ya bana betu bakaji ni mvuadilu wabu kadi bua nsuki ya Cheveux baluma coupés, cheveux coupés, je n'ai pas dit nsuki nsuki. Mikosa ya bana betu bakaji ni mvuadilu wabu badi bajula bilumbu kadi bua bana betu ba baluma bua yabu nsuki ni bua mvuadilu wabu kabena bakula bualu bwabu nansha. Frère Branham répond. Eh bien, sœur, yo mwana bakaji, je vais me mettre d'accord avec vous sur une chose. Natumvangana neba ha tshintu tshimue. Premièrement, Tshia kumpala, la Bible dit qu'un homme ne doit pas avoir de longs cheveux. Mukanda Nzambi wamba ne muluma kena wakela ni nsuki mila nansha. Et s'il avait des longs cheveux, Ye muikala nayi, je lui dirais tout comme je vous l'ai dit à ne vous, mwambila anu mushindu undi nwambila henu eu, il a tort. Diba adi muhila. Mais la plupart des hommes, Ne baluma babunyi, beaucoup d'entre eux ont des cheveux comme moi. Babunyi ba munkatshi mwabu badi ni nsuki ya bwena ya nyeyi. Ils n'ont pas du tout. Kabena bahila nansha. Mais la plupart des hommes se coupent les cheveux. Kadi baluma babunyi mu tshibunyi tshiabu badi bakosa nsuki. Ils ressemblent à des hommes. Bafuanangana ne baluma. Et alors, s'ils ne le faisaient pas, Kadi bubobu kabayi bakosa nsuki yabu, on leur dirait de ne pas faire ça, diba adi tuvua mua kubambila bua ne kabaleheshi nsuki de ne nansha. Pas laisser pousser les cheveux comme des cheveux de femmes. Tuvua mua kubatandisha kubambila ne kanuleheshi nsuki yenu bu ya bakaji to. Vous voyez? Nono monayi. Et il a commencé à commenter. Niye kubanga kumvuija. Dieu a fait l'homme Nzambi mufuke mulume pour qu'il ait l'air d'un homme, bua ikala ni mwenekelu wa muntu muluma, qu'il agisse comme un homme, enza malu mudi mwenza bukuli balume, qu'il s'habille comme un homme. Avuala mudi balume bavuala. Il a fait la femme Mufuka mukaji mwenza pour qu'elle mukaji fasse de même, bua enza bya momu, qu'elle s'habille comme une femme, avuala bu mukaji, qu'elle agisse comme une femme enza malu mudi mukaji wenza, et qu'elle soit comme une femme. Ikala anu bu mukaji. Vous voyez? Nono monayi. Il dit, si une femme a des cheveux très fins, Udi wamba ni mukaji yemu ikala ni nsuki mitamba kuhehela, ah, parce qu'on m'avait posé une question comme ça. Bwalu bavua bangela lukonko lwa bwenala. Si une femme a des cheveux très fins Mukaji yemu ikala ni nsuki mihehela bikole et qu'elle désire porter l'un. de ces crampons, Ujinga kuvuala crampon Cette histoire-là. Tshintu tshituambi tshia tshibulu atshi ou le nom que vous donnez à ça. Anyi ni njina kaji dinu dinu tshibikila. Il dit, ma femme porte ça. Badi bamba ni mukajanyi udi utshivuala. Elle dit que ses cheveux sont fins Udi wamba ni nsuki yenda mihehela et elle a quelque chose d'à peu près gros comme ça, ne udi muikala ni tshintu tshinene ni mushindu eu qui ressemble à un petit pain tshikala rond, tshifuanangane ni kadiampa kakese ka tshijema assez gros. Tshikala tshinene. Elle enroule ses cheveux autour de ça. Udi wa ujingila nsuki yenda ku tshintu atshi. Elle fait tenir ça avec des épingles. Nunku pinyewo utshiswika ni tukanu. Bon, moi je trouve que ça, il n'y a pas de mal à ça, pourvu que vos cheveux soient longs. Nunku mema ndi munene kakwenda mpekato mu tshienze dia tshitobi kengela ni nsuki yabikala mila. Alors, c'est comme ça que le prophète parlait. Ke mushindu uva muprofeta wakula. Il dit, au fait, Udi wamba nunku moi-même, mema mwina non. Il dit, au fait, j'ai moi-même trois fausses dents. Udi wamba ni mema mwina udi wakuleu ndi ni menu menza kubyanza asatu. Donc, on a ajouté. Adi mubasakidi. Je voudrais bien ne pas les avoir. Tshivona ansha musu bwa kuikala nawo to. Elles sont fixées sur broche. Mba akanga ni broche. Ça diminue toujours l'intensité de ma voix, ces dents-là. Menu a adi ahwekesha jijani. Ça me coupe la langue. Adi ankosa ludimi. Mais je dois les porter pour manger. Kadi ndi nsha bwa kuwa voila bwa kuja. Je me rappelle quand frère, le frère là qui est mort là, Mwana tufu mufu au nganyi des États-Unis, wa matu Jerry Rowe. Jerry Roy. Voyez, on causait avec lui, il rigolait, mais une fois, voyez, qu'on le logeait, quoi que j'ai fait Mbi en ville là-bas. Tufu tuikila nenda bava uva mu ville mwamwa. On pensait qu'il avait les dents là, c'était des dents normales. Wela menji ni uvone meno etu a chifukida. Mais Kadi un jour, ils avaient enlevé, commencé à les nettoyer. Dituku dikuabu yeye kumbusha meno Il a kubanga fait seulement kwasukula. comme ça, pas qu'il a enlevé tout ça. Wenzana nonku utula commencé meno à onso nettoyer. Ubanga kuasukula. C'était normal parce qu'il n'en avait plus. Bivo bimpa parce que bwalo kavona auto. C'est là qu'il dit que si la nature vous a dépourvu de quelque chose et vous pensez ajouter, c'est bon. Ke mwaba udi muprofeta wamba ne bufuki bobu bukudia hula chintu kampanda wewe umuchike bwana uchasa mbimpa. Il dit, mais je dois les porter pour manger. Udi wamba ni ndinja bwa kuvala kwasa meno a bwa kudia. Et quand je vais outre-mer, Kadi mema muya muditunga dikwabo dans ces réunions en plein air, mu masangisha adi ubenza munkatshi mwa munya je porte un postiche. Dibadi ndimvuala ka postiche. Non pas pour l'apparence, Ki mbwani bamuna mweneka bimpa nashi et parce que vous savez que je m'en tiendrai ici même si je n'avais pas un seul cheveu sur la tête ou quoi que ce soit. Bwalo sinenu bamanye ni mema nansha mushala mutwe mudibala chini lusuki nansha lumwa ningima nanu kabaka. Pour moi, ça ne changerait rien. Bwanyi mema kabya kushintulula chintu to. Je suis ici pour représenter Jésus-Christ. Ndi mwabe bwa kuleta mpala wa Yesu Kristo. Mais la première soirée que je me tiens là sous les orages tropicales, le lendemain soir, j'ai tellement mal à la gorge que je ne peux pas y retourner. Kadi dilolo dia kumpala handi ngima nanu mwa muchibwashibwashi kutropikala kwaka hadima luhele luntuta ndimpete chimpumpu. C'est pourquoi il devait toujours mettre la perruque. Vous voyez comme il a la chevelure, tous les cheveux, mais or, s'il enlève ça, vous voyez la calvitie. Kibwalo kayi uvunicha bwa kuvuala postiche havu iwenza ng'endu mushindo awu. Donc si c'était quelque chose que je désirais faire Buya bikala chintu chimvwa njinga bwa kwenza et que j'avais à cœur de le faire, je le ferai. Mwikala nachi ni dijinga mumoyo bwa kuchenza mvwanisha bwa kuchenza. Oui, monsieur. Eyo mukale. Il n'y a absolument rien qui l'interdit. Kakwena chintu chichikandika bwa kwenza nanku nasho. Il n'y a absolument rien qui vous interdit, Kakwena sœur, chintu nachimuhela chichikukandika mani de twabakaje porter un crépon bwa we kuvuala crépon ou un postiche anyi postiche ou quelque chose. Anyi chintu kampanda. C'est parfaitement en ordre. Bidi mubulongama. Mais que vos cheveux restent longs. Chikola nsuki yebe ishala numila. Et vous les hommes, Kadi nenu balumu coupez les vôtres. Kosa yenu nsuki. Ce que vous avez, tenez-les coupés. Inu jinaya inu yikosa. Alors ça règle la question. Nongo dibadi bwalu buli buli kosa. Et vous les femmes, Kadi nenu bakaji habillez-vous comme des femmes. Vualayi mudi buvala bukudi bakaji. Et vous les hommes, Nenu baluma habillez-vous comme des hommes. Vualayi mudi balumu bavuala. Ne cherchez pas à être efféminé Kame ke bwana kuikala ba kameta madimbwa en portant des vêtements de femmes. Nuvuala bikaji bya bakaji nuvuala bilamba bya bakaji. Et vous les femmes, Nenu bakaji henu ne cherchez pas à être masculine kanu kebi wa kuikala bu bantu baluma en portant des vêtements d'hommes. Akuvuala kwa bilamba bya baluma. Parce que Dieu ne veut pas que vous les fassiez. Bwalo nzambi kimuso wade nwenza nangu nashi. La Bible condamne cela. Mukanda wa nzambi uduhishe bwalo abu. Voilà sur ce chapitre, Munayi ha chapitre je eu voulais lire. directement les prophètes Mvua mujinga kubala buludi muprofete pour que nous comprenions très bien la chose. Bua tuetu kumvua bimpe bualu ebu. Nous sommes appelés au discernement des choses les meilleures. Tudi babikidibua bua tuikale ne bujinguludi bua bintu bidi bitamba La buimpe. Bible dit, Mukanda Nzambi udi wamba tout homme mulume yonso qui prie udi ou qui usambila prophétise, anyi udi wamba la didia tête tshiprofete couverte, mukanda mutu wenda mubuikila vous comprenez par là que touffe de cheveux comme ça, adi wamba ne mutu mubuikila muele kuamba ne dilumbalumba dia nsuki il n'est pas en ordre dans son adoration. Wa nanku kena mu bulongama mu dikukuila dienda nansha. Et toute femme qui prie Ne mukaji yonso udi usambila ou qui prophétise, anyi udi wamba didia les tshiprofete cheveux coupés nsuki mikosa ou très rasés, anyi mikungula n'a pas droit de prier kena ne bukenji bua kusambila to ou de prophétiser. Anyi bua kuamba didia tshiprofete. La chevelure, la longue chevelure, c'est une gloire pour la femme. Nsuki mila idi mikala butumbi bua mukaji. Et si vous peignez vos cheveux, Ne wewe muena nsuki yebe tshisaku même ça se détend comme ça, nansha yo mikala mialabala mushindu c'est eu joli quand vous dégagez ça comme ça. Idi mikala mimpe haudi uyilekelela mushindu awu. Nous, les Noirs, Tuetu bantu bafike les Africains ba mu Afrika et les Blancs, c'est différent pour nos cheveux. Batoka nsuki yetu mishilangana ne Si vous yabo. laissez votre cheveu sans les peigner, Wewe sans les traiter, mulekela nsuki yeba kuyi uyiyele nos tshisaku cheveux deviendront comme des banazis. Idi shalanu buya banazi. C'est pourquoi c'est normal d'arranger, de traiter vos cheveux. Ke bualu kayi bidi bikala bimpa bua kulongola nsuki yenu kuyilengeja. Mais c'est bon d'être naturel. Bidi bikengela bidi bimpa kuikala anu mudi Nzambi munufuka. Si c'est ça la taille de la chevelure que Dieu t'a donnée, Hikala bula budi nsuki yebabu kibu bua Nzambi il dit, mukuhesha. Tout dépend des intentions que vous avez quand vous voulez ajouter autre chose. Mu prophète udi wamba ne bualu mbulala ku meji audi nawu tubingila tudi natu audi ujinga kusakidila tshintu tshikuabu. Maintenant, rassemblons, approchons ça dans ce que nous avons parlé pendant sur des mèches. Mpindieu tusemeza habuihi bituambi ebi ni bitu bamba matuku ashadi habidi bitangila mèches. Parce que les gens évoquaient ça. Bualu bantu bavikala basoka Mais bualu les ebu. Prophètes en parlent. Bamba ne katisi muprofete C'est mubwamba. pourquoi je vous ai lu ça. Bualu kayi nganu badidi. Les prophètes parlent des postiches. Muprofete udi wikala wakula bua postiche. Quelque chose qu'on doit ajouter. Tshintu tshidibu Et basakidila. en ce temps-là, c'était des perruques. Ne mu tshikondo atshi tshivua bunatshi mperike. Des mèches qui viennent des magiciens là, des idoles là. Et ça, ce n'était pas. Mèches adi afuma kudi bena majimbu ne batendeli ba mpingwa kavua koku mu tshikondo Alors, atshi il faut nansha. avoir le discernement des choses les meilleures. Bidi bikengela kuikala dijingulula dia bintu bidi bimpe. Vous, vous ne mettez pas de mèches là. Nwenu kanuvua nuela mèches awu to. Ce n'est pas parce que vous n'avez pas la longue chevelure. Ki mbualu bua ne kuena ne nsuki mile to. Pour vous, c'était des fantaisies. Kadi nuvu nuela ne bua tshikala bu tshilenga. Alfred Bandi dit que tout dépend des intentions que vous avez. Mwana tudi wamba ne bulu bambulala ku meji audi nawu. Si la nature vous a dépourvu de quelque chose, Hikala bufuki mbuku diahula tshintu kampanda c'est raisonnable. Bidi bimvuika. Parce qu'il est honteux pour une femme d'avoir des dibala, Bualu bidi bundu bua mukaji kuikala ne dibala où les cheveux sont partis. Adi nsuki mimana kukoseka. Là, c'est tout à fait normal de mettre la perruque. Diba adi mbimpa bua mukaji kuvala iperike. Alors, c'est là que nous montrons que pour nous, des mèches, Ke hatu tshitoleli bua ne buetu tuetu mèches nous voyons la source. Tudi tumona kudi mafuma. Ces choses sont venues après, pendant ce temps ici. Bintu mbila mumatuku atudi nawa. Et ça mène toujours le désordre parmi les femmes. Adi mikala anu atwala tshimvundu munkatshi mua bakaji. J'avais parlé sur les fils. Mvua muakula ha manda. Non, je ne voulais pas mettre des lois là-bas. Tshivua musue kuela mukenji habu bitala Parce manda que nansha. ce que nous avons remarqué, Bualu bitu bamuna que nous vous avons montré ici, bitu banuleja muaba eu à éviter, bia nenu parce que ces kuhuekuhuka mèches-là bualu mèches awu proviennent d'une autre source. adi mikala afumina ku mushimi mukuabu. Et il y a des cérémonies qui se font là-bas. Ne kudi nki mikiya anyi nki mishinga Et dibu benza vous avez vu ce qui est arrivé à cette femme-là, ne nenu à kayi cette fille-là. novo badimuena tshivu tshifikila nsonga awu. C'est pourquoi nous vous avons appelé à faire attention. Ke bualu kayi twanu bikidi twetu kunuleja bua ne nuata hamuta bela. Prenez n'importe quoi pour mettre sur votre chevelure. Novu nuangata ni mbinganyi bionso bua kuteka mu nsuki yenu. Votre cheveu, c'est un signe. Suki yebayi Il ntshimanyinu. faut bien garder ça. Bidi bikengela Il kuyilama faut bien bimpa traiter ça. bikengela kuyilongolola C'est la bimpa. gloire de l'homme. Mbutumbi bua muluma. Et l'homme ne doit pas laisser sa chevelure longue Ne muluma kena mua kulekela suki yenda mila parce qu'il est là. Il doit honorer son chef qui est Christ. Bualu udi ntshia bua kunemeka mfumu ende udi muikala Kristo. Et la femme doit laisser pousser ses cheveux, Ne mukaji udi ntshia bua kulekela suki yenda ileha atteindre une longue chevelure kuheta isuki mila pour faire la gloire de l'homme. Bua kuenza ibutumbi bua mbayenda. C'est un signe, la marque de l'autorité Tshikala tshimanyinu tshia bukokeshi qui budi montre que bumukokesha. Seigneur, je garde ma place que tu m'as placée depuis le jardin d'Éden sous l'homme. Tshimanyinu tshidi mukala uleja mukalenga umwambile wane mukalenga wanji ni mushala. Mulama kaba kavua mumpesha kuambuila ku budimi bua Edena ndi musue wa Preuve, muluma. Je garde mes cheveux longs. Le rasoir ne passe pas, pas de ciseaux. Tshishindiki ntshia ne nyeu ndi mulama nsuki yanyi mileha ni lushola ni ni ngahaya kakena kahita mu nsuki yanyi nansha. Mais pour l'arranger, Kadi bua kuyilongolola, arrangez votre cheveux n'importe comment, mais ne ressemblez pas au monde. Longolola nsuki yeba mu mushindu kana wonso tshikola kufuanyanganyi ne pakaji ba Traitez ça angata tshintu atshi pour que ça soit molle de façon que le peigne passe. Mushindu udi mushindu wawe kuela tshisaku. Oui, tu mets les produits udi wela manga mu pour que nsuki ça puisse être de façon de bien peigner. Là, c'est wane normal. Ihehela wela tshisaku bimpa abi mbimpa mbikumbana. Parce qu'on ne dit pas rester bizarre avec des cheveux comme des bananes là. Bwala kata ntu amani kuikala ni nsuki mikweta ku mutubu ya banazi to. Parce que nos cheveux de nous, les noirs, c'est différent des cheveux des blancs. Bwala nsuki yetu twetu bantu bafika mishilangana ni ya batoka. Même si vous peignez vos cheveux, vous laissez ça comme ça, c'est la gloire. Donc, nansha wewe c'est beau, c'est joli. Mwela nsuki yeba tshisaku muilekelela nonku tshiana nsibidi bimpe bimueka bilenga. Vous l'avez bien traité avec des produits, vous les dégagez comme ça, c'est aussi joli. Mumana kuyela manga mbimpa muilengeja uyela tshisaku uyilekelela sibidi bimueka bimpe. Vous les tirez comme ça avec les crépons, c'est normal. Anyi wiko kanunku wasa crépon bijanu bimpa. Arrangez vos cheveux n'importe comment, mais ne copiez pas le monde. Longola nsuki yenu umushindu wonso nujibaswa kadi kanufuanyanganyi ni bukwa hano. Vous les tressez d'une certaine manière, c'est normal. Uyiluka mushindu kampanda bijanu bimpa. Quand les cheveux sont partis, c'est une honte pour la femme d'avoir des trous comme ça. Vous devez chercher des postiches, vous mettez. Hakadi Eric, nsuki c'est mimana normal. Kutuka bidi bikala bibi bwa mukaji bidi bundu bwa mukaji kuikala yi ni bihalu mu mutu bienza butu ba bubinganyi to udi badi udwanza postiche uvuala bidi bimpa. Je n'ai pas à m'en faire à dire que parce que quand vous dites ça, vous ouvrez encore. Les charnels, nous lutterons toujours. Badiano koko. Mais les spirituels ont le discernement des choses les nécessaires. Chela On ne ngamba va nako- pas les arrêter, les mettre en prison. Vous forcerez les choses. C'est pourquoi on dit les léopards ne peuvent pas changer sa peau. Il faut la nouvelle naissance. Kana bini ka pasta wambi kabidi nangu sunyeyo ka ukangole bibi bantu mbafwana kabidi kuti bwinga babangu enza ni mbinganyi binganyi kubangu vala perike kubangu vala postiche na shaka bayina idijinga to muntu wa musunye na shino bakula mushindu kai kakushintuluka to bwalu nkashama kwenda makushintulula chisa bachinda to bwalu La Bible budi dit ça. bukengedibwa njile jibu ja chaka bichi. Alors, c'est là on n'a pas ouvert la porte pour que la mondanité revienne. Hatu wakujinu kwa hambwena kimbwena kwa mbele tuba kangole bibi bwane bukwa hanu buwela kabidi mu ecclesia Mais je nasho vous ai lu les prophètes. Ndi munu bajila mu prophète. Parce que Paul a dit bien aux Corinthiens, bwalu Paul vumambila bene Corinth comme je vous ai lu là, bumungano bajili je mwabeu vous loue de ce que vous vous souvenez de moi à tous égards ndimikala nutoma kumbo mundu bikala numvuluka mu mishindu yonse et de ce que vous retenez mes instructions ebundu kabidi nukwata malongesha anyi telles que je vous les ai données. mumvu mululongeshawu. Alors vous avez des sœurs, nonku nunyi bana betu bakaji leurs maris nous ont vus. bamba yabo muna ana netu Voici l'état de ma femme. bangambile bwane mpasa wanyi Voici muna ses cheveux. mushindu ni nsuki ya Ou la mukaji sœur me vient que pasteur. anyi mwanzi wabakaji ulo wangambile mpasa Moi, wanyi ce n'est pas pour des fantaisies. mema chena mvuala bwabilenga Voici na comment sont mes cheveux. muna muji nsuki yanyi Vous, vous allez, ah, ka ah, c'est comme ça. Ah, Qui me ah, dit ce c'est comme que ça. nous- to- Et une femme comme ça ne peut pas. C'est une honte pour la femme. Muka joana. Mais avec tout ça, c'est du coup, ici cheveux, non. L'homme peut supporter, mais la femme, c'est une honte, comme la Bible dit. Mukaji nsuki mimana kuka kumutu kuka mushala buni mabala biji bundu bwa bunyi wanangu yincha bwa kuvuala. Ou Voilà, d'autres, postiche. dont, tellement qu'on a tressé des cheveux, tout ça, ça, partie, ça commence à partir d'ici est bizarre. Quand il met sa perruque, postiche, c'est pas mal. Baba C'est tout à fait ubina normal. kutamba kulusha kwa nsuki yonse yakumele kumyona kutuka byenza bundu wananku uri bakuvala postiche mbimpa. Mais des jeunes filles qui seulement basaluka pour le monde. Kadi bansonga bidikala ntisalu ja bukwahani. C'est pourquoi vous voyez frère Branham, Kibala no mwana il bwana avait un problème de uva cheveux. mwikala ni lutatu lwa nsuki. C'est pourquoi il devait mettre ça. Kibala kayi uvu vala postiche. Quand une dent est partie, dibe ni dinu dimana kuhoka je dois ajouter. ndingasa dikwabo. Voyez, Non, non. quand si l'oreille est partie, dishi lyo dikoseka on peut mettre l'oreille. kadi mwakwasa dishi dikwabo Quand dienza kubyanza l'œil est parti, dishi lyo dimana vous voulez que ça kumbuka reste creux comme ça. hamuta kusala ni dihoku. On ajoute quelque badi chose là, basakije la disu dienza qui kubyanza semble comme un œil. Nunku chifanana ni disu. C'est lui qui te dira que quand vous me voyez comme ça, nunku yeki wakwamile wani hadi umuna nunku cet œil ici ne fonctionne pas. disu edi edikale ndi muna On to me l'a ajouté. mbadi ngasa. Il y avait un accident, j'avais perdu cet œil. Vamwenza kuvanjuka mpandi imvo Et vous mwenza voyez nunku comme un œil, memukuzimele mais disu. c'est quelque c'est prothèse, on a mis seulement quelque chose. Uri muna nthinto chibudisu kadi kindisu to nthinto chidi ubangasa. Voyez, c'est nécessaire qu'il ait ça. Bidi bikala ni mushinga bwani ikala ni disu janangu. Il est allé, on lui a mis ça. Muya bamuela disu ati. Alors, ayez le discernement des choses les meilleures. Ikala ni dijingulula ja bintu bidi bitamba bwimpe. Filles de Dieu, qui sont ceux qui ont bien compris? Bana ba bakaji ba Nzambi, mbanganyi badi bumvua bimpe? Ok, c'est très bien. Mbimpe menemene. Alors, vous autres, Nunku nuenu bakuabu, c'est vrai, mmuomu, nous aurons toujours des charnels. Nituheta anu anyi nituikala anu ni bantu ba musunyi. Pasteur, pasteur, voyez qui même, je parle ici. Pastor wanyi, pastor, muna si meme ngakula On muaba eu. éclaire tout. Twatokeshi On bionso. montre, discernons les choses. Tulejangana bua ne tujingululayi Mais bintu. les charnels Kadi bantu ba musunyi voudront toujours d'une autre manière. bobu ni bumvua ni badilombola mushindu kampanda. Ce sont eux qui vont se rencontrer avec les diacres. Bananku awu ki basambakena ne balami. J'avais deux sujets Mvua ne biena bualu bibidi pour ce dimanche. Bua dia lumingu edi. Bien que je me sens vraiment épuisé. Nansha mundi ndiumvua mutshoka bikole. Parce que vous voyez, depuis la convention, Bualu numuna kuambuila anu je n'avais pas ku encore mpungilu, eu un mois ferme de repos. Tshiena bualu kueta anu ngondu wa mujima nunku wa dikisha nansha. La convention, on était vraiment agité. Mpungilu awu uvua muikala mutunyukusha. Après, on est parti en Europe. Tuetu kuya mu matunga a Mputu. Là, c'était pire. Muine awu ke biobi kubiha kabidi Parce que bikole. j'ai résidé chez ma fille là-bas au Luxembourg. Bualu mvua kua muana wa bakaji mu Luxembourg. Et on venait toujours à Bruxelles ou Mais à tout Liège, voit, non. des invitations. Les matins, on doit sortir, on rentre, France, ainsi de suite. Je suis revenu à Kinshasa fatigué. Tuvua anu tuya ku Bruxelles, tuya ku Liège, tuabanda tuahueka, meme kualukila ku Tshinsansa mutshoka bikole. J'ai pris quelques jours seulement de repos. Meme kua kuikisha anu matuku Mais il y avait des sollicitations, sollicitations. Bavua bambikidileku, bambikidileku. Et je suis venu ici. Meme kualukila kuetu Je kunu. trouvais que je devais reprendre la chaîne. Meme kuamba ne bikengela bua ne ngangatulula nkoyo wa Et buambi. j'ai prêché pendant ces jours. Meme kuyisha munkatshi mua matuku Je aa. recevais les gens. Mvua muikala nyisha, ngakidila faisais la bantu. Permanence. Meme ngakidila bantu. Je faisais des recherches pour ceci. Mvua muikala ngenda mbalulula mukeba Et bintu. ça épuisait toujours. Bionso abi bivua anu bintshiokesha. Et maintenant, je dois partir lundi à Kinshasa. Ne mu dimue didi kumpala edi ntshia bua kuya ku Tshinsansa. Il faut que je me cache. Bikengela bua ne nsokoma. Parce que mercredi, il faut que je parte à Tshikapa. Bualu mu disatu bikengela bua ne nya ku Tshikapa. Et là, j'entrerai encore en travail. Ne kuinaku ni ndi muika kabidi mu mudimu. Je fais que ça comme ça Ndi ngenza nunku pour donner du repos au diacre Georges. bua meme kuanji kuhesha koko Le mulami diacre George Georges, à partir de dikisha. lundi, quand je pars, vous reprenez. Je l'ai épargné vraiment pour qui? Parce qu'il a travaillé beaucoup aussi. Mulami George mvua muanji kumuhesha koko tshikondo tshia ne amina koko mashi, nunku mulami George wamanyi ne mudimu handinya wewa udi udi kuenza kabidi mu mudimu. Alors, c'est pourquoi j'ai pensé le dimanche, Ke bualu kayi mvua ngela meji ne mu dia lumingu, si j'aurai encore l'énergie, meme mutshikala kabidi ne bukola bua mubidi, j'avais deux points où le sujet là, où essayer de parler, parce que j'ai vu que cette église a perdu, ne comprend plus la place des diacres dans l'église. Mvua muikala ne Je voulais biena faire bualu une instruction profonde sur le respect des diacres dans l'église. Mvua muikala ne biena bualu bibidi, kadi mu dia lumingu meme muikala ne bukola ningikala mua kuakula walonga munu bua ne ekleziya ukadi mujimija dimanya divua inadi habidi bitangila kanemu kakunemeka balami. Nunku ningikala mua kuakula bua kanemu kakunemeka balami. Tout ça, c'est toujours retour à la fondation. Bionso ebi bikala ndialukile ku nshindamene. Parce que ceux de ce temps-là Bualu ba mu tshikondo tshia kala qui connaissaient le rôle d'un diacre bavua bamanya mudimu wa balami avaient du respect quand le diacre est devant lui. Bavua bikala ne kanemu diba divua mulami kumpala Et quand kuende. le diacre vous dit, sœur, ne faites pas ça. Diba di mulami kuali bua ne watoba bakaji kuenji nunku nansha. Mais maintenant, c'est devenu comme. Parce que vous savez que Frère Branham dit qu'aux États-Unis, vous résistez à un diacre, on vous arrête. Mais Vous faites la prison. Parce que le diacre est la police dans l'église. Mwanetu Branham udi wamba ne mu ku Amerika kuabu kuaka wewe mukandamena ne mulami udi muntu mukumbanyine buloko bualu mulami udi muikala mpulishi wa ekleziya. Alors, c'est pourquoi quand nous regardons une faille dans l'église, Nunku hatudi tumuna dihangila kampanda mu ekleziya, parce que nous voulons que notre église soit en ordre. Bualu tudi basua bua ne ekleziya wetu ikala mu bulongama. Bulonga maki. Bulonga maki. Bulonga maki. Voilà. C'est pourquoi nous, il faut que quand les gens entrent, Ke bualu kayi tuetu bikengela bua ne dibidi bantu babuela, vous savez qu'il y avait un homme qui était marqué, nudi bamanye ne kudi muntu kampanda uvua muikala mukoka ntema qui m'avait dit, uvua mungambila ne il dit que en tout cas, l'ordre, udi wamba ne bulongama, la façon que les gens sortent. Mushindu udi bantu balohoka. Il voulait traîner là-bas pour voir comment en ligne. Uvua ujinga kuanji kujanguluka bua kumona mushindu udi bantu bahatuka mu mulongo. C'est ça la chose qui l'a marqué. Ke tshintu tshiende tshintu tshivua tshimukemesha ntsho Le tshia diacre fait seulement les doigts comme ça, pac. La mulami ligne. wenza anu munu nunku umuna mulongo udilonga. Et ceux qui sont là sont assis. Badi kuaka bashala basomba. Partout on est assis. Bonso basomba. On sort. Bahatuka. Quand il se met sur il fait comme ça. Cette rangée-là se lève. Il admirait. Hadi wimana anu mulongo wa tshibasa kampanda wenza anu munu nunku mulongo awu Voyez wahatuka. les hommes. Yeye ushala umuna balume bahatuka. Ça, c'est le messager qui nous a montré ça. Ebi mutumibue ne mukenji kudi mutuleja bi. Coup de chapeau, tabernacle de Kalumbandi tabernacle wa Mbujimayi. Continuez, continuez, continuez. Tungunukayi, tungunukayi. Bulongamaki, bulongamaki. L'ordre dans la chevelure, l'ordre dans l'habillement, l'ordre en toutes choses. Que Dieu vous bénisse. Nzambi anubenesha.